א גוט מארגן, זונטאג פרשת בהעלותך. אונז גייען מיר ווערן elevated, מען גייט ארויף גיין נאך העכער. אונז זעמיר שוין דורכגעגאנגען איבער 200 און וויפיל? און 207 שיעורים. so אונז גייען מיר גיין נאך העכער, ארויפציר, ארויפציר, ארויפציר. Welcome צו אלע נייע חברה, ווייל יעדע וואך קומען צו נייע חברה. מען קען זען דאס, די אלע וואס האבן די אויגן קענען זען אויף די, אויף די, וויאזוי הייסט עס נאר, און נאך באקום איך גריסן מענטשן וואס זיי זאגן מיך ווי זיי האבן לעצטנס אנגעהויבן, זיי האבן אנגעהויבן קודם, זיי האבן געענדיגט נאכדעם, מען האט נאר געהערט די ערשטע 10 מינוט, לעצטנס וויבאלד איך ווארף אריין די סחורה אינדערמיטן, הערן עס מער מענטשן אויס. איינער האט מיך גע call ט זאגן אז ער האט עס די ערשטע מאל ווען עס איז געווען advertised, האט ער אריין גע call ט, ער הערט צו, ער הערט ווי איך זאג אלע שמות און נרדפים, די 15 מוסדות וואס איז דא, ס'איז אים זייער נישט געפאלן, האט אראפגעהאקט דעם phone, פוי! הערט נישט אזאנס צו. אבער ס'איז אריבערגעגאנגען נאך א שטיק צייט הערט ער צו אויף קול מבשר מיט רבי יצחק שלמה דרעזנער ווי מ'רעדט וועגן די הייליגן זוהר און ער זאגט איין מינוט איין מינוט עפעס sound איז זייער זייער enticing לאמיך הערן נאכאמאל. פונקט יענע וואך הערט ער אריין נאכאמאל הערט ער צו ווי איך בין מסביר דארטן אז דער אמת איז איך רעד די עיקר צו די שומעי אויף די hotline וואס איז אמת ווייל די אמת איז אז רוב listeners זענען טאקע פון דעם hotline, אויף די אלע וואס זענען נישט אויפן hotline קענען יעצט שוין ארויפגיין אויפן hotline seven one eight four hundred seven seven six nine, אדער אין ענגלאנד איז דא א hotline, און אין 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 ארץ ישראל איז דא א hotline, און יעצט אין ווין בעט מען שוין אויך אין עסטרייך מען זאל מאכן פאר זיי אויך א hotline, זיי זאגן למה נגרע? פארוואס זאל מען זיי עס נישט פון פלוכצן זייגן זאגן פאכטאכטש? פארוואס זענען זיי ווייניגער? א כלל מיט רעדן צו די טויגליך מיט מאכן איבעראל זאל זיין ווי מען איז נאר מען זאל האבן א hotline. און חוץ פון דעם האט ער געהערט ווי איך זאג אז אלע אנדערע מוסדות וואס איז דא איז נאר להרחיק אדם מן העבירה מען זאל אוועקקריכן און איך רעד דאך שוין פון די מענטשן וואס זענען דארטן נישט חלילה איינער זאל וויל אהינגיין. חוץ פון דעם איז אויך דא די וואס זענען יא די וואס האבן א פילטער און די אלע זאכן זיי האבן עס בדרך התורה זיי קענען זען אויף בת תורה. בת תורה איז זייער א געשמאקע platform, דארטן קען מען עס זען, מיט אויך די, ער לייגט אריין די PDF אויך מען זאל קענען מיטהאלטן אינעווייניג אויך, צוזאמען בשעת'ן הערן די שיעור קען מען אריינקוקן דארטן, בת תורה dot com. און אזוי אויך איז דא אידיש twenty four וואס דאס איז פון די קול מבשר אימפעריע, און נאכדעם איז דא twenty four six וכו' וכו', א בליק, און נאך אזעלכע וואס עס גייט דורך אפילו עס איז דא א פילטער וואס מיינט צו זאגן אז דאס איז אויסגעהאלטן ריין ווייל דאס איז pure תורה און גוטע סחורה. היינט גייען מיר רעדן אפאר אינטערעסאנטע זאכן, פארשטייט זיך מ'גייט עס אריינווישן אינדערמיטן, ווייל איך וועל געבן די קעפלעך, די קעפל וועל איך געבן די headlines, און די זאך וואס די בחורים ווייסן נאכנישט אפילו, וויאזוי אונז זעמיר ניצול געווארן ביי די פרייטאג'דיגע שיעור זעמיר ניצול געווארן פון א טויטליכע באוועגונג דורך דעם וואס האבן געלערנט תורה, מגנא מצלא, די עולם ווייסט נאכנישט פון דעם, כ'גיי break ן די news באלד. נאך א זאך, אונז זעמיר געווען אין סאנט מארק, נישט סעינט מארק, אין סאטמארק, סאטמארק האבן מיר געווען דארטן, האבן מיר זיך באגעגנט מיט גאר אסאך אינטערעסאנטע מענטשן וואס זענען געווען אוהבי השיעור, ידידי השיעור, און און אלע גוטע זאכן, אבער צוביסלעך ווערן זיי אויך תומכי השיעור. אזוי ווי איך בין אנגעקומען דארטן האב איך געטראפן איינעם פון מיינע גוטע פריינט פון יארן צוריק, אונז פלעג מיר יארן צוריק האבן א ותיקין מנין, יעדן צופרי איז מען געווען ותיקין מנין, און כ'קען זאגן ברוך השם אז כמעט אלע, וואס ליגט מיר יעצט אין מח, זענען מצליח אויף זייער אופן, וואס זיי דארפן טוען, וואס זיי טוען, האבן זיי געהאט געטראפן געוואלדיגע הצלחות. אונז האבן געדאווענט ותיקין יעדן טאג נישט געווען קיין שום רעגן, שניי, זומער, ווינטער, פורים, תשעה באב, די ותיקין האט מען אייביג געדאווענט, ס'איז געווען מיט רקידה אויכעט, על ידי שמחה, און דארטן האבן מיר געטראפן, איז געווען איינער פון אונזערע חברים וואס איז געהייסן, וואס הייסט, אברומי סיימאן, אונז פלעגן מיר אים רופן דאקטער סיימאן, פארוואס? ווייל laughter איז די best medicine, און די וועג וויאזוי ער האט וויאזוי ער האט געלאכט האט ער געמאכט זיכער אז קיינער ארום דעם איז נישט געבליבן אנגעצויגן. יעדער איינער צופרי האט מען אנגעהויבן גלייך מיט א שמייכל. אזוי ווי די ספרדים הייבן אן הבדלה, זאגט מען בורא פרי הגפן און מען שיסט אויס א געלעכטער ביי הבדלה, כדי צו אנצוהייבן די וואך מיט א שמייכל. ער האט אנגעהויבן יעדן טאג מיט א שמייכל. און דער דאקטער סיימאן האט זיך משתף געוועזן מיט אן אנדערע ידיד וואס הייסט שמשי גאלדבערגער, און זיי האבן אנגעהויבן א ביזנעס וואס הייסט Perfect, Perfect Restoration. דעמאלטס צוויי חברים נאכן דאווענען שמועסט, אפשר הייבן מיר אן אזא ביזנעס. guess what, היינט איינע פון די גרעסטע most beautiful successful ביזנעסער דא. Anyways איך טרעף אים דארטן און ער זאגט מיר יואלי דיין שיעור איז אזוי געשמאק איך האב אזוי הנאה. זאג איך אים אוודאי, שמשי הערט עס אויס יעדן טאג ווייל שמשי האלט מיך אין איין. communicate ן, און שמשי איז היינט אויך א מגיד שיעור, ער לערנט פאר חומש רשי. so זאגט ער מיך, וויאזוי ווייסט שמשי וועגן דעם? איך האב אים אריינגעברענגט דארטן. און שמשי זאגט ס'איז אמת. ער האט עס געהערט און ער זאגט מיר דו מוזט עס צוהערן, דו מוזט עס הערן. און פון דעמאלטס אן די rest איז history. און גלייך אויפן פלאץ זאגט ער, יואל איך וויל זיין א תומך, איך וויל זיין א תומך, צען שיעורים! זאג איך, ווא ווא פאר דו זאגסט וויפיל א שיעור קאסט? אזוי ווי איך האב אים געזאגט זאגט ער okay איך געב דיך, ער האט מיך אלץ געגעבן א שיינע מטבע, און ער זאגט איך גיי שוין אריינווארפן און אריינשיקן אין די מוסדות, אבער די רגע, אבער אן קיין ad אן קיין גארנישט. זאגט שמשי, איי רגע א רגע, פארוואס נישט, זאל עס זיין אויכעט א ממני ילמדו וכן יעשו, מענטשן וועלן זען מען קען פארשפרייטן דעם נאמען דארט און ס'האט א גרויסע כח, אדרבה פארוואס נישט. און דאקטער סיימאן האט געזאגט אברומי זאגט איך וויל עס געבן, בקיצור א שותפות איז א שותפות מען דארף ארבעטן מען דארף קענען compromise ן, זיי האבן compromised און זיי האבן מסכים געווען די געלט געבט ער גלייך, וואס איך וועל טון מיט דעם נאכדעם לאזט ער עס איבער פאר מיך, ער ער בעצם האט געוואלט געבן ממש לשמה fully, און איך זאג ס'איז נאך אלץ לשמה, ווייל דער אמת איז אז ער האט עס טאקע נישט געגעבן פאר ad, but איך וויל זאגן פארן עולם אז מען האט any restoration זאכן, מען האט א flood אדער any וואס, call אים Perfect Restoration, חוץ פון דעם ווייל זיי זענען פערפעקט, זיי טוען א פערפעקטע דזשאב, איך האב עס שוין גענוצט, but חוץ פון דעם אז זיי זענען תומכי תורה, אז מען איז תומך איינער וואס איז תומכי תורה, וואס געשענט איז אז ס'געט חשק נאך פאר תורה, און ס'געט חשק פאר נאך מענטשן וואס זאלן וואס זיי ווילן וואס זיי ווילן תומך זיין תורה, אז זיי זאלן ארויפקומען דא, ווייל גלייבטס מיר יעצט איז דא זיבן צו 10,000 מענטשן וואס הערן דאס צו, צו אויפן טעלעפאן, צו אויף די אנדערע כלים, און מען הערט עס צו, און מען ווייסט איין זאך, אז טאמער מען איז אין די tri-state area, און מען דארף עפעס האבן, קוק אן, כ'האב באקומען אזא phone האלטער אויכעט, פערפעקט, קוק דא, פארשטא מען קען עס זעהן, קען עס זעהן? Perfect Rest, Perfect Restoration and Cleaning, wow, okay א number אויכעט, eight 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 three one two four o five five, כ'האב בעטן שמעי זאל אריינלייגן אויף געהער complete ad, כ'האב געוואר ווערן טאמער ס'דא א ad, אריינלייגן נארמאל, ווייל איינער וואס איז תומך תורה קומט זיך אים, ס'קומט זיך אים, און נאך א זאך כ'בין געווען דארטן, כ'בין געווען אין ביי די ביי די show דארטן, ס'איז געווען זייער שיין, זייער א ממש א קידוש השם, צו זען ווי סאטמארע אידישע קינדערלעך מאכן פרנסה, מ'איז זיך מפרנס זה בזה, און ס'טוט זיך א מורא'דיגע מצב. so, על כל פנים, האב איך געטראפן דארטן, אינמיטן זע איך דארטן מישא, מיין חבר פון יארן צוריק, ער פלעגט שפילן מיט מיך, גערשי מאטשקער פלעגט מיך שפילן, פלעגט מיך רופן דארטן צו שפילן מיט אים, מיט זיין וויילין, און זיין מיט זיין accordion, איך הער מישא, וואס מאכסטו? און איך הער אים אזא פרעג אזוי בדרך צחות, נו, וואלסט געוואלט זינגען א אידישע מאמע יעצט? און איך, אדער אנשטאט צו ענטפערן יא, הייבט ער אן, פא בא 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 פא בא בא בא, שוין, איך האב שוין נישט געהאט קיין שום תירוץ, האב איך אים גענומען זינגען דארטן, און אזוי זינגענדיג איז שוין געווארן צוזאמגענומען א גאנצער עולם דארטן, און כ'האב עס שוין געזינגען דעם גאנצן ניגון פון א אידישע מאמע, און ס'איז געווארן א sensation, די גאנצע עולם איז צוזאמגעקומען דארטן. Wow מישא, לחיים טובים ושלום, how are you? Can we do א אידישע מאמע quickly? א צווייטע קריגט מען קיינמאל ניט, עס העלפט ניט קיין געוויין. נאר ווער עס האט פארלוירן, דער ווייסט שוין וואס איך מיין. א אידישע מאמע, עס גיבט ניט בעסערס אויף דער וועלט. א אידישע מאמע, אוי וויי ווי ביטער עס ווען זי פעלט. ווי שיין און ליכטיג איז אין הויז ווען די מאמע איז דא, ווי טרויעריג פינסטער ווערט ווען גאט נעמט איר אויף עולם הבא. אין וואסער און פייער. געלאפן פאר איר קינד, ניט האלטן אירע טייער. דאס איז געוויס די גרעסטע זינד. אוי ווי גליקליך און רייך איז דער מענטש וואס האט אזא שיינע מתנה געשענקט פון גאט, נאר איין אלטיטשקע אידישע מאמע. מאמע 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 מאמע. Thank you, thank you, thank you. Wow, you guys are amazing. און דער באס פון דער booth וואס איז געווען דארטן הייסט ר' יואל סטרולאוויטש, און ער האט artistic, artistic tiles. בקיצור, ער קומט צו צו מיר, צו מיר, איך האב, ער זאגט מיר דיין שיעור, און דאס און יענץ, ער אליינס איז א בר, א גרויסן תלמיד חכם, און ער האט ליב צו לערנען, חוץ דעם וואס ער האט ליב צו לערנען סתם נגלה, שטילערהייט איך ווייס נישט אויב איך מעג עס זאגן, ס'איז א סוד, קיינער זאל נישט זאגן, but ער איז אויך עוסק אין זוהר און אין אין ספרי נסתר, און ער זאגט מיך אז דער זוהר, ער וויל מאכן א עקסטערע, א עקסטערע, די זוהר אליינס זאל ארויסקומען יעדע וואך, יעדן טאג, סתם פאר די שמאי הזוהר ווייל דאס איז אזוי געשמאק, און איך agree מיט אים, so קען איך מאכן מיט אים א deal, ער ווייסט נאכנישט, אבער קען איך מאכן א deal מיט אים, און ער וועט sponsor ן די artistic זוהר, אספקלריא מאירה, מ'וועט עפעס מאכן עפעס וועגן דעם, די זוהר און רקיע, מ'וועט עפעס שוין עפעס טון, און און איך ווייס נאכנישט פונקטליך וואס די חשבונות וועט זיין, but קודם כל וויל איך אים באדאנקן, און ער האט גלייך געזאגט פאר מיך, איך וויל sponsor ן די נעקסטע שיעור, האבן מיר גלייך אויפן פלאץ נאכאמאל אריינגעשיקט די קארטל, איך האב עס נאך אפילו נישט געטשארדזשט, אבער איך זאג שוין פארן עולם דא, Artistic Tiles, איינער פון די תומכי התורה, א חשוב'ער אינגערמאן, א תלמיד חכם, און מ'רעדט דא פון אלע בעלי תורה, איך בין געווען, איך זאג דיך, איך בין ארום געוואקט דארט אין דעם סאטמאר, און יעדער איינער האט מיך געהאט דארט צו פארציילן זאכן, על כל פנים, פון די headline וואס איך האב געוואלט פארציילן דא, וואס מ'גייט באלד רעדן, חוץ פון די הצלה, וואס איז געשען, וויאזוי אונז זענען געראטעוועט געווארן פון א זיכערע טויט, איז אויך גייען מיר אנהייבן ספר תהילים היינט. ס'איז א חידוש, מ'געענדיגט יעצט משלי, מ'גייט אנהייבן ספר תהילים, און מ'גייט עס דורכלערנען און פארשטיין יעדן קאפיטל, און מ'וועט באלד זען וועגן דעם. און אויך נאך א זאך וויאזוי ס'איז געשען א אינטערעסאנטע מעשה, ווי מיינע צוויי יוגנט פריינד האבן נאך א שטיק צייט וואס זיי האבן דורכגעגאנגען א שווערע צייט, און זיי זענען נישט געווען צוזאמען, האבן זיי געמאכט נעכטן יעצט ווען ווען ס'איז געווען ביי א שמחה יעצט, איז געווען א מורא'דיגע הערליכע שלום וואס איז געווען א קידוש השם, און ס'איז אויסגעקומען perfect דאנערשטאג ווען מ'האט פארגעלערנט אינעם זוהר, מ'וועט שוין רעדן באלד וועגן דעם. און וואס נאך האב איך געוואלט זאגן? אה! און מיין שאלה, זיין גלעזער געווארן צובראכן ווייל ווייסט דאך מ'שפילט זיך מיט קינדער, ס'איז געווארן אפגעבראכן, זענען מיר צוריק געגאנגען צו Main Street Optics דארטן ווי מיין חבר שולי איז דארטן דער בעל דער בעל בעל הבית, ער האט צוויי branches, איינס אין פאמאנא וואס איז ממש לעבן די פאליסעידס ווען מ'פארט ארויף אויף די קאנטרי און מ'פארט אראפ אין די קאנטרי און מ'דארף גיין און מ'דארף fix ן פאררעכטן אדער קויפן א נייע בריל איז עס perfect, קומסט אראפ גלייך פונעם exit, און אין מאנסי אינעם אינעם שטאט מאנסי איז אויך דא האט ער א branch דארט איז געווען די original branch אויף Main Street, און מיין זון זאגט מיר ער וויל גיין ענדערש צו פאמאנא ווייל פאמאנא איז א שענערע branch, און די Main Street branch מ'וואקסט אריין גייסט רעכטס פאלט אראפ א האלב, קוועטשט אראפ האלב פון די בילדינג, און די גייסט לינקס פאלט אראפ אפאר גלעזער ווייל ס'איז געווארן שיף די זייט, ס'איז אן אלט גאר איינע פון די עלטסטע buildings אין אין מאנסי חוץ די בילדינג פון וואס אונז האבן זעמער עלטער בערך, און אבער זאג איך אים אונז זעמער נענטער יעצט לאמיר אהין גיין דארטן, מ'וועט זעהן, קומען אהין דארטן, און ס'איז מיר געווארן שווארץ, ס'איז פארשפארט, נישט סתם פארשפארט, נאר געלייגט אזעלכע papers וואס ווייזט אז דאס איז ארויס פון ביזנעס, און איך עס קען נישט זעהן, Main Street איז געווען א בליענדיגער ביזנעס, Main Street Optical, וויאזוי קען זיין? איך געב מיך א דריי לינקס, ס'איז נתגלה געווארן א שיינענדיגע שפאגל נייע הערליכע store פונקט אקעגן איבער, ס'האט מען דורך געקראסט א jay crossing, א jay walking, דאס האט געקאסט twenty five dollars ticket אמאל א צייט, כ'ווייס נישט אויב היינט נאך אויכעט, אונז האבן דורך געוואקט און אונז האבן אנגעקומען דארטן, אונז זעמיר געווארן אויפגענומען דארטן, אונז קומען אריין זעה איך א אינגערמאן שטייט דארטן איבערגעבויגן איבערן טעלעפאן, איבערן די קאמפיוטער אזוי, איינער פון אויבן אן ביי די וואס זיצט דארטן, און איך געב א רוף איך וויל דיך נישט שטערן לערנען אבער מיין זון דארף, און ער גייט wow! און איך גיי, so דו לערנסט יא? גייט זיך רופן דער צווייטער דארטן וואס איז געשטאנען דארטן, שולי שוואגער, זאגט דו ווייסט אז ער לערנט יעדן טאג דיין חק און דורך דעם הער איך עס אויך צו, און דורך דעם הערן עס נאך מענטשן צו, און אונז באוואונדערן מיר אונז האבן אזוי הנאה. so קודם זעהן מיר אונז אז ווען דו זעהסט איין view מיינט עס נישט אז עס איז איין view, עס קען זיין אפאר מענטשן האלטן מיט, ווייל נאך איינער האט מיך געזאגט אז ער פארט, פלעגט פארן נעבעך אין שפיטאל יעדן טאג און זיין חסד driver פלעגט אים עס אנצינדן יעדן טאג האט ער עס אויך אויך געהערט, so anyways, so דער יונגעלע הייסט, דער בחור הייסט יצי ראזענפעלד, זאג איך אים איין מינוט, ביסטו אושי'ס ברודער? זאגט ער יא, אושי איז אויך פון די שומעים, אושי ארבעט אין די bakery און אלע חלות און בילקעלעך וואס ער צעט שבת האבן געהערט דעם זוהר. זאלסטו יעצט וויסן אז דער גלעזער אין Main Street האט אויך געהערט דעם זוהר, ווייל יצי ראזענפעלד הערט אויך צו דעם חק, זאג איך די זוהר האב איך געזאגט די חק, און די און די זוהר אויך, די חק אלע אכט לימודים, און אויך שלום געלבמאן האט מיר געזאגט אז אלע פלייש, אלע זיינע produce, אלע זיינע animals, אלע הערן צו דעם חק, ווי ער טראגט ער ברענגט ער גייט צו דעם auction, ער pick ט אויף ער deliver ט אלעס, הערט צו דעם חק, דאס איז זיין לימוד א גאנצן טאג, ער האט עס איבער אפאר מאל און ס'געט אריין אין דעם א כח, די energy פון די קול תורה גייט אריין אינעווייניג און ס'איז א מורא'דיגע מורא'דיגע זכות דאס צו הערן אפילו דאס. כ'האב אזויפיל צו פארציילן but אונז האלט מיר שוין וויפיל מינוט? 12. 13 that's it? כ'האב שוין אסאך זאכן אריינגע push ט אזוי in between. לעצטנס מאך איך אזעלכע צעטלעך פון די סחורה און די עולם האט זייער הנאה, די עולם זאגט אה, ס'איז אינטערעסאנט, וואס? האסט יעצט צוריקגעהערט פון דעם? ניין, פאר די עולם וואס וויל יא די ערשטע פאר מינוט האט מען צוריקגעגעבן. האב איך צוריקגעגעבן פאר זיי די opportunity צו קענען אריינטייטלען, אבער אז עס בלייבט שוין דא פאר די, if you coming for די סחורה stay for די תורה because you realize די תורה איז די בעסטע סחורה. תורה, די בעסטע סחורה. so לאמיר אריינגיין יעצט דא אין פרשת בהעלותך, let's get elevated all together, אונז גיימער ארויף העכער, Lord get me high, get me high, get me high, Lord get me high, get me higher, בהעלותך גיי ארויף מעלה מעלה, וויאזוי את הנרות אויף די ליכטיגקייטן, so לאמיר אריינגיין אין דעם. וידבר השם, צאם אן יעצט זונטאג פרשת בהעלותך, דאס איז קאפיטל ח', ס'טייטש פרק ח' פון במדבר, און פסוק א', וידבר ה' אל משה לאמר, לויפטס נישט אוועק יעצט, כ'בעט ענק, ס'קומט נאך גוטע זאכן, דו ווייסט נאכנישט פיני האסט נאכנישט געהערט א breaking news, אונז זעמיר ניצול געווארן פון א זיכערער טויט וואס וואלט געקענט געשען, וויאזוי? אונז ווייסט מיר נאך, אסאך מאל איז דא א מעשה וואס יענער ווייסט אפילו נישט, און אמאל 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 איז די אייבערשטער מודיע פאר אים אז דאס וויסן אויב איז געראטעוועט געווארן, און רוב מאל נישט. רוב מאל ווייסט מען נישט, מען ווייסט אפילו נישט וואסערע ניסים מען האט געהאט יענעם טאג. דא האב איך געהאט א זכיה, על פי דרך לא דרך, און עטס עס הערן באלד די מעשה. אבער לאמיר קודם אריינגיין, וידבר השם, די אייבערשטער האט גערעדט למשה צו משה, אונז אלע דריי, דו אויכעט און דו אויך און דו אויכעט, און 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 נאך ווער ס'איז געווען דארטן, אלע. וידבר השם, עטס דריי זענען געווען דארטן. וידבר השם אל משה לאמר, די אייבערשטער האט גערעדט צו משה אזוי צו זאגן. אמר ה' אל משה לאמר, דבר אל אהרן, רעד צו אהרן, ואמרת אליו, זאג אים אליו, זאג אים אליו. אהרן איז דאך געווען אוהב שלום, ער איז געווען א אוהב קודם כל. איינער וואס איז א אוהב, איינער וואס האט ליב אנדערע, ברענגט ער שוין שלום. און וואס איז טאמער יענער זאגט, איך בעט דיך, לאז מיך נישט, love מיך נישט, דעמאלטס דארף מען רודף. וויאזוי רודפ'ט מען אים? דורך שלום. אונז וועלן הערן באלד וועגן די מעשה וויאזוי ס'איז געווארן שלום אויך. kill אים מיט kindness, הא? kill אים מיט kindness, ברענגען more peace, kill אים to pieces. ממש pieces, הייליגע peace. אזוי זאגט ער ואמרת, אמר, אמר, יא, ואמרת, איך האב דאס אויך געזאגט דארטן ביי די סאטמאר, איך געשטאנען דארטן האב איך גערעדט צו אפאר כהנים, און איינער געהייסן אהרן משה ראטענבערג, עפעס אברהם משה, עפעס אזא מין דאס, האב איך אים געזאגט און פארציילט די גאנצע ווארט פון רמת וואלי, וואס איך האב נאכגעזאגט פון פון אמר, און דארט איז געווען עפעס א ספאנישע נישט קיין איד אבער ער האט געהאט א שטריימל, און און ער האט, מיר קענען עס א גוי'אישע שטריימל, ס'איז געווען אזוי נאר אזוי הויעך, ער האט עס אנגעהאט דארטן, און מ'האט אים צוגערופן גלייך פרעגן וויאזוי וויאזוי זאגט מען love אויף ספאניש, זאגט ער אמר, אבער זאגט כה תברכו בני ישראל אמר להם. וואס זאגסטו צונו לברך את עמו ישראל באהבה, יא? אה mira, mira, excuse me, come here a second, you speak Spanish? How do you say love in Spanish? Love? Love. אמר. אמר. כה תברכו בני ישראל, אמר להם. אמר להם, thank you. ותדבר אהרן ואמרת אליו, קען מען אויך זאגן, זאג עס מיט דעם מיט ליבשאפט, אז וואס? אז בהעלותך את הנרות. ווען דו זאלסט צינדן די לעכט, זאגט רש"י אז זאלסט מאכן זיכער אז די שלהבת גייט פון זיך ארויף, אז די להב, ווען דו גייסט אנצינדן, זאלסטו נישט געבן א גיי פ פ פ פ, געב די exact, דאס איז א מורא'דיגע זאך, ווייל דאס איז א נרות, א נרות איז א נשמה, יעדן מענטש איז א נשמה, ס'דא אמאל מ'געבט א גוט ווארט און מ'פוצט אפ, מ'געבט א גוט ווארט און מ'לאזט יענעם ignite ן זיין flame, און דעמאלטס גיי אוועק. לאז אים אויפלייכטן, אויפשיינען, און דעמאלטס גיי אוועק. so לאז די להב ארויפגיין, ווען ס'גייט ארויף, דעמאלטס קענסטו גיין צום next ן. ואמרת לו בהעלותך את הנרות אל מול פני המנורה יאירו, זאל עס, זאגט רש"י, ס'זאל אריין שיינען די זעקס רוירן, די דריי פון די זייט און די דריי פון די זייט, זאלן שיינען towards די middle, אל מול פני המנורה, צו די middle, מיל, אל מול אקעגן איבער די פני המנורה, פון די פנים פון די מנורה, יאירו, זאלן זיי שיינען שבעת הנרות, די זיבן נרות, פרעגט שוין רבינו בחיי, wait a minute, איך זאג זעקס, זעקס towards די middle, פארוואס זאגסטו שבעת הנרות? זאגט ער, מ'קען עס טייטשן אזוי, בהעלותך את הנרות אל מול פני המנורה יאירו, זאל שיינען כעת, און אלעס צוזאמען איז שבעת הנרות, זיבן לעכט. so ס'שטימט דאס אויך. מלל. אה, נאך א זאך וואס איז געווען, וואס איז געווען, דער רש"י פרעגט פארוואס עפעס, אי אלעמאל זאלסטו וויסן אז ס'איז דא איין פרשה לעבן נאך א פרשה, ס'איז נישט אייביג chronologically, ווייל דאס איז געווען די סדר הימים אזוי, ווייל ס'איז אין מוקדם ומאוחר בתורה, but ס'איז אייביג דא א reason פארוואס איין פרשה איז לעבן די אנדערע פרשה, וועגן דעם פרעגט מען אייביג, מה ענין שמיטה אצל הר סיני, וואס איז די פרשה נסמך געווארן קעגן דעם פרשה, און די אלע זאכן וכאלה וכאלה. so דא גייען מיר יעצט אריינגיין און ער פרעגט די קשיא, פארוואס איז די פרשה פון די מנורה און די פרשה נשיאים איינס לעבן צווייטן? פארציילט ער ווייל guess what, ווייל ס'איז געווען א חלישת הדעת, כאטשיג אהרן הכהן איז געווען די most peaceful מענטש, אבער ער איז געווען א מענטש, ער איז געווען א human being, און א human being קען פילן אסאך מאל, יעדער באקומט, איך באקום נישט, יעדער קען זיין באקומען א חלק אין עבודת השם, און וואס איז מיט מיך? יעדער האט מיר צעטיילט דארט און פארציילט, זאגט רש"י אזוי, כשראה אהרן חנוכת הנשיאים, חלשה אז דעתו שלא היה עמהם בחנוכה, לא הוא ולא שבטו, נישט ער נישט זיין שבט, אונז האבן נישט באקומען קיין חלק אין דעם, מ'האט אויסגערעכנט אלע יעדן איינעם, קרבנו קרב כסח השלושים ומאה, און וואס איז מיט זיין מיט מיך? אמר לו הקדוש ברוך הוא חייך איך שווער דיך, שלך גדולה משלהם, ווייסט וואס פארוואס? יעדער איינער גייט טון די עבודה, but וויאזוי וואסערע עבודה קען מען טון ווען די lights are off? אי, דו העסט אנצינדן די light, דו העסט מאכן די ליכטיגקייט, דו העסט אריינברענגען די שיין, עס אריין שיינען. וויאזוי? אזוי ווי נעכטן דא. אזוי ווי נעכטן דא, נישט געווען האט מען געדארפט גיין צו די, exactly, ווי פרייטאג, פרייטאג'דיגע שיעור, האט מען געדארפט גיין אין וואלד אריין, האט מען געדארפט די ליכטיגקייט, האט מען געבעטן פונעם אייבערשטנ'ס ליכטיגקייט. so שאתה מדליק, דו האסט אנצינדן און מיטיב את הנרות. so יעצט גייען מיר תרגום, מלל, עם אהרן וסיימא ליה זיי זאגן פאר אים, באדלקיותך ית בצנעא. ווען בצינא קדישא, האסט אמאל געהערט בצינא קדישא? די הייליגע הייליגע אור, די הייליגע אור. ווען דו וועסט אנצינדן דעם לעכט, לקבל כאבא אפן מנאתא זאל זיין קעגן איבער די די פנים פון די מנורה, יהויבן מנהרן זאלן זיי לייכטן, שבעה בצנעא די זיבן לעמפעלעך. ויעש כן אהרן, און אהרן האט אזוי טאקע געטון, און ער האט זיך זייער געפרייט, אהרן האט אזוי געטון, דער רמב"ן זאגט, אהרן האט געפילט אזא זכיה אז ער קען עס טון, אז ער האט עס אליינס געטון, כל ימי חייו, ער האט עס נישט איבערגעגעבן פאר קיינעם קיינמאל, דאס איז מיין כיבוד, איך גיי דערפאר, ווילאנג ער געלעבט האט ער אייביג געצינדן די מנורה, ויעש כן אהרן אל מול פני המנורה העלה נרותיה האט ער געצינדן ארויפגעברענגט זיי די לעמפעלעך, כאשר ציוה ה' את משה, טאקע אזוי ווי דער אייבערשטער געהייסן פאר משה, און דער אור החיים הקדוש זאגט אז ער האט געזאגט איך וויל טון די רצון השם, דאס האט די אייבערשטער געהייסן, איך טו עס, ס'איז געווען ממש ועבד כן אהרן לקבל אפה מנרתא אדליק בצנעא, כמו דפקד השם ית משה. וזה, זאגט רש"י, זה טאקע, דער אייבערשטער האט אים געוויזן מיט די פינגער, עזות, זה, אזוי, ווייל ס'איז געווען שווער, פונקטליך וואס אזוי זאל מען מאכן, זעסט דאך אפילו היינט, וואונדערט מען זיך, די גוים מאכן א מנורה אזוי רינדעכיג, און אין חבד ברענגט מען נאך פון רמב"ם און פון מפרשים אז ס'איז געווען אזוי, וויאזוי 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 וויאזוי, זה, דער אייבערשטער האט אים געוויזן פונקטליך וויאזוי ס'איז געווען, נישט מ'זאל געגאנגען לויט די טיטוס הרשע'ס טויער דארטן און נעמען פון דארטן ראיות, אין רוים איז דא א דארטן א טויער שער טיטוס, און דארטן האבן זיי אויסגעקריצט פון די גרויסע נצחון וואס מ'האט געהאט קעגן די אידן דעמאלטס, אז מ'האט ארויסגענומען די בית המקדש פון די משכן פון די מנורה פון בית המקדש, און דארטן האבן, יא איך בין דארט געווען, איך בין דארט געשטאנען דארטן, און כ'האב געזען דארטן אויסגעקריצט האבן זיי דארט די מנורה רינדעכיג אזוי, ס'שטעלט זיך א מורא'דיגע קשיא, וואס? ווייל, אה, ס'איז א גוטע קשיא, אפשר זאל מען נעמען א ראיה, זיי האבן דאך אויסגעקריצט. ס'איז דא אפאר תירוצים, איין תירוץ איז אז ס'איז, ס'איז דער קריצער, אין היינטיגע צייטן האט מען א picture ווייסט מען פונקטליך וואס ס'איז געווען. אמאל איז געווען imagination, א געוויסע א candle, אבער מ'האט אים, קען זיין דער קריצער איז געווען א professional קריצער, מ'האט אים געזאגט בערך אזוי, ס'איז געווען זעקס לעמפלעך, האט ער עס געמאכט אזוי רינדעכיג שיין, ער האט נישט געזען קלאר. נאך. יא, ער איז געווען, ער איז געווען דער professional קריצער, מ'האט נישט געברענגט קיין קריצער צו די מלחמה. נאר דער קריצער איז געווען א, ער האט עס אויסגעמאכט שיין דארטן, מען האט אים פארגעשטעלט וואס איז פארגעקומען דארטן, מען האט אים פארגעשטעלט וויאזוי דאס איז, און מען האט עס געמאכט. צווייטע פשט איז אז ס'איז געווען אין בית המקדש אסאך מנורות, ס'איז נישט געווען נאר איין מנורה, so ס'קען זיין דאס איז איינע פון די מנורות וואס זיי האבן געהאט איז געווען אזעלכע רינדעכיגע. און נאכדעם נאך א פשט וואס איך האב געטראכט אמאל איז אז אפשר ס'איז געווען צו פון pure gold, right? Pure gold קען אמאל פון היץ, ס'איז ווייך קען עס איינגעקנייטשט ווערן. So קען זיין דורכאויס די שריפות בית המקדש און אלעס קען עס געווארן פון די heat איז עס פון געגאנגען אזוי טרעפ אזוי. דאס איז מיין אייגענע בוך סברה, ס'קען זיין, ס'קען זיין ס'איז נישט אמת. But in any case, אונז גיימיר זייער שנעל געוואר ווערן דאס. קודם כל, אונז האבן שוין די חכמינו ז"ל זאגן אונז, און נאך באלד משיח וועט שוין קומען וועט מען ווייזן פונקטליך מיטן פינגער. ווען משיח וועט קומען וועט מען ווייזן מיט די פינגער, דאס זענען די לעמפעלעך, דאס זענען די לעמפעלעך וואס מ'האט געצינדן אויף די מנורה, און אזוי וועט עס אויסקוקן, מיט ווייזן וויאזוי ס'איז געווען ממש. ויעש כן, שוין, וזה מעשה המנורה, מקשה, ס'זאל זיין אויסגעהאקט זהב פון גאלד עד ירכה עד פרחה, מ'האט שוין אמאל אויסגערעכנט אין פרשת תצוה פונקטליך ווי ס'איז אין פרשת תרומה וויאזוי ס'זאל זיין, אבער דא האט מען געגעבן נאך א די detail וועגן עד פרחה, אז ס'איז געווען אויכעט, ס'איז געווען א בלום דארטן אויפן די סיי דיכט און סיי בלום, מקשה היא, ס'איז געווען אויסגעקלאפט כמראה, אזוי ווי דאס אויסזען אשר הראה השם וואס דער אייבערשטער האט געוויזן את משה, כן עשו את המנורה, אזוי טאקע האט מען געמאכט די מנורה, ודיין עובד מנרתא. נגידא דהב, עד שידה עד שושנה נגידא היא. כחזוה די אחזי השם יס משה, כחזוה, יא, די אחזי, אזוי ווי דער אייבערשטער האט אים געוויזן, יא, השם יס משה, כן עבד יס מנרתא, אזוי האט ער געמאכט די עבודה פון די מנורה, אזוי האט ער עס געטון. וידבר השם אל משה לאמר, דער אייבערשטער גערעדט צו משה אזוי צו זאגן, אמר השם אל משה לאמר, קח את הלוויים, נעם די לוויים מתוך בני ישראל, פון די אידישע קינדער, וטיהרת אותם, און דו זאלסט זיי רייניגן, וואס הייסט נעם זיי? זאגט רש"י, כי חיים בדברם, כה חיים בדברם, נעם זיי מיט שיינע רייד, ווייטער מיט אמאר, נעם זיי מיט ליבשאפט, און נעם זיי אריין, און וואס זאלסטו זאגן? זאגט רש"י, זאג זיי, אשריכם, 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 שתזכו, שתזכו להיות, אז עטס זענט זוכה זיין צו זיין שמשים, עטס זאלט זיין באדינערס, למקום עלינו, עטס זאלט זיין באשעפער, די באשעפער'ס באדינערס, ווייסט וואס די זכות דאס איז? ער איז אזוי lucky, מ'האט אים געגעבן די חשק און די excitement אויף וואס דא גייט פארקומען. אז דאס איז וטהרת אותם. אז דו ווילסט רייניגען א איד, זאג אים ווי הייליג ער איז, זאג אים ווי ער קען דינען דעם אייבערשטן, ער גייט זיין, דו קענסט רעדן צום אייבערשטן, ווייז אים ווי ריין איז, דאס דורך דעם נעמסטו אים. קח את הלוויים, ווי אזוי זאלסטו נעמען די אידישע קינדער? ווי אזוי זאלסטו נעמען מתוך בני ישראל, ווילסט אים אריינברענגען אז ער איז א חלק פון די אידישע קינדער, וטהרת אותם, זאג אים ווי ריין ער איז, דאס איז מיין פשט, קענסט אראפשרייבן אין מיין נאמען. לייגטס אריין אין די, וויאזוי גייט הייסן מיין ספר? גוטע קשיא, okay. Anybody האט עפעס א זאך? דברי יואל איז שוין דא, קדושת יואל איז שוין דא, אמרי יואל איז שוין דא, ויואל משה איז שוין דא, וואס נאך? מ'וועט מוזן צולייגן א נאמען פאר מיך, הא? ניין, מ'וועט מאכן א ספר מיט די נאמען. עפעס יואל אבער. ניין, מ'וועט מוזן עפעס. עפעס מיט יואל? כ'ווייס נישט, אפשר אפשר קח את הלוויים, את הלוויים איז די אותיות יואל, את הלוויים איז היואל, די יואל, מ היואל, אה, קח את הלוויים, מ היואל, וואס עפעס לוי? ווייל לוי איז געווען גערעכט צום סוף, אה? אזוי קליפה, ניין? וטהרת אותם, זאל זיי רייניגן, okay. שוין, יעצט גיימיר אריין אין נביא. די וואכעדיגע פרשה הפטורה נביא איז אין זכריה. זכריה איז געווען איינער פון די לעצטע נביאים, דא רעדט מען ער האט געזאגט נביאה פון אנהייב פון די צווייטע בית המקדש ווען מ'איז צוריק געקומען פון בבל, וואס נאך געווען 70 יאר איז געווען גלות בבל. קענסט זיך פארשטעלן אמאליגע יארן, לאמיר זאגן, וויפיל איז 70 יאר צוריק? היינט איז תשפ"ו, איז תשי"ו, תשי"ז, ט"ז, right? תשט"ז ביז יעצט איז 70 יאר. So imagine ס'איז געווארן חרוב תשט"ז די בית המקדש, רחמנא לצלן, און היינט גייען מיר צוריק אריין אין בית המקדש. דאס איז 70 יאר, מענטשן וואס האבן נאך געלעבט דעמאלטס האבן געקענט זוכה זיין צוריק צו ארויף צו גיין, אבער ס'איז געווען א גאנץ א scary זאך. פארוואס? ווייל דעמאלטס איז די אידן זענען ארויפגעקומען קיין ארץ ישראל צוריק, און נישט אלע האבן געהאלטן מען מעג ארויפגיין, ס'איז געווען דעמאלטס וואס האבן געהאלטן מען טאר נאך נישט ארויפגיין, עזרא הסופר מיין איך איז דעמאלטס יא ארויפגעגאנגען מיט מיט שטייט בגרועים שבדור מיט די ערגסטע, און די אנדערע האבן געזאגט מען טאר נישט, מען דארף בלייבן דא, און ס'האט זיך געטון א זאך, און און נאר די שקצים זענען ארויפגעגאנגען דעמאלטס, די גרועים שבדור, די worst, די worst of the worst, מ'האט געדארפט בעטן זיי לאז איבער די גוי'אישע ווייבער, ממש אזוי ווי ס'שטייט, און אבער ס'איז געווען די רצון השם אז מ'זאל ארויפגיין נאכאמאל דעמאלטס, און אפילו די בית המקדש האט גענומען א לאנגע צייט צוריק אויפצובויען, זיי זענען ארויפגעגאנגען דעמאלטס איז געווען יהושע בן יהוצדק, ער איז געווען דער כהן גדול אין זרובבל, אזוי ווי זיי זענען ארויפגעקומען ארץ ישראל האבן זיי באקומען א permit פון כורש וואס איז געווען דעמאלטס די טראמפ. ווער איז דער זרובבל? קץ בבל. קץ בבל, די end פון בבל, זרובבל, לקץ שבעים, ביי די end פון די 70 יאר, נושעתי, זענען מיר געהאלפן געווארן, זענען מיר ארויפגעגאנגען, זיי האבן באקומען א permit פון די, ווער ס'איז געווען דעמאלטס די leader פון די free world איז געווען ווער? כורש. כורש, היינטיגע צייטן אין ארץ ישראל האבן זיי געמאכט א mint, א coin, פון טראמפ און כורש. צו ווייזן אז טראמפ איז די היינטיגע כורש, ווייל ער געבט כאילו די רשות ווייטער צו גיין. אה, so טראמפ האט שוין גערעדט יעצט, פאריגע וואך, אז ער וויל מ'זאל אראפנעמען דעם mosque פון דארטן, און מ'זאל מאכן דארטן אז אלע religions זאלן קענען ארויפקומען דארטן. וואס עפעס א חוצפה נאר איינער? נאר די Muslims מעגן ארויפגיין דארטן? שטייט דאך והביאותים אל הר קדשי, יעדער קען קומען, כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים, אלע עמים קענען ארויפקומען, so אז ער גייט. יא יא יא, אבער מען זאל קענען באקומען א permit. so האט זיך אנגעהויבן אזוי, כורש האט אנגעהויבן צו געבן א permit, און guess what? דו מיינסט ס'איז גלייך געגאנגען אזוי? ע, די גוים האט זיי האבן זיי פאר'מסר'ט, ס'האט זיך געטון, מ'האט עס גע veto ט, און ס'איז געווארן אפגעשטעלט די בוינג, ס'איז געווארן אזוי ווי די סאטמאר בית מדרש אויף Bedford corner, ווי לאנג איז עס שוין דארטן אזוי? איך געדענק עס נאך פון אלס יונגל ווען ס'איז געווען די הכנסה, די חנוכת אבן ה. דארט, כ'ווייס נישט, דארט עטרת אברהם איז. ניין, דארט. יא. אה, די beams, די beam center, אה, כ'האב נישט געוואוסט דאס. so דארטן, איך געדענק ווען מ'האט עס געבויט, די ברך משה האט געלאזט הערן דעמאלטס, ס'איז געווען איינע גרעסטע, די גרעסטע בית, די ס'גייט זיין די גרעסטע בילדינג אין גאנץ וויליאמסבורג פון תורה, און ס'איז געווארט צו. בית מדרש, תלמוד תורה, ישיבה, חדר, אלעס, די מוסדות. ס'איז א ריזיגע בילדינג דאס, א square block. און דארט האט מען אפגעשטעלט די בויאונג דארטן. און נאר 18 יאר שפעטער האט מען ווייטער מחדש געווען די אויפבויאונג, און נאכדעם האט מען באקומען א רשות פון וועמען? דריווש. ווער איז געווען דריווש? דריווש איז געווען דער מלך פון בבל. און איז די נבואה פון זכריה איז רעדט זיך פון יענע צייטן, און ער רעדט אויכעט וואס גייט דא זיין, ער רעדט וועגן די future. וועגן ווען די אייבערשטער וועט צוריק קומען קיין ציון, וועט זיך זען עינינו בשובך לציון ברחמים, און ס'איז דא איין שיטה וואס זאגט אז מ'רעדט פון דעמאלטס, מ'וועט צוריק קומען דעמאלטס, בית המקדש וועט ווערן, און א אנדערע זאגט אז ס'רעדט טאקע פון ווען מ'גייט צוריק קיין בעז השם אין אונזערע טעג, במהרה בימינו, ווי אין צו אונזער הייליג לאנד, לארצינו הקדושה, ווען שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, און דעמאלטס וועט ותתן חלקנו בתורתך, ושם נעבדך, אונז וועלן מיר דיך דינען ביראה כימי עולם, וכשנים קדמוניות אזוי ווי די פריערדיגע טעג, so דעמאלטס איז גע so פארציילט ער דא אז אין די אין די נבואה דא. דריווש איז געווען אסתר'ס זון? דריווש איז געווען לויט די גמרא זאגט אז דריווש איז געווען אסתר'ס זון, ניין? איינער. בקיצור ס'איז איינע פון די שיטות. שפעטער. יא. יא? יא, okay. שוין, so יעצט גיימער גיין אריין צו אזוי. דא האט דער נביא געזאגט, זכריה זאגט נבואה, פון דעם מלאך השם צו, ער ברענגט א שטראף רייד וואס דער מלאך השם האט געזאגט צו יהושע דער כהן גדול, וועגן זיינע קינדער האבן זיך נישט אויפגעפירט גוט, אזוי ווי צום באלד זען, און און ער געבט אויך א שטארקע הבטחה, אז ווען צוריק אז ווען זיי וועלן זיך צוריקקערן פון זייער שלעכטע וועג, וועט זיין א גוטע זאך. און נאכדעם זאגט זכריה הנביא זיין נבואה, וויאזוי מען גייט complete ן און פארענדיגן די צווייטע בית המקדש מיט די פולן פראכט דורך זרובבל, און דאס וועט געשען נישט מיט קיין העלדישקייט, נישט מיט קיין מענטשליכע כוחות, כי לא בכח ולא בחיל, כי אם ברוח השם, נאר only with the spirit of השם, נאר דער אייבערשטער אליינס, ער וועט אונז ארויסשלעפן פון דארטן, ער וועט אונז אויפבויען. די אויסזען פון די מנורה וואס גייט ווערן ברענגט אין די הפטורה איז ענליך צו וואס מען ברענגט יעצט אין די, אונז האבן יעצט געלערנט אין די חומש, און וועגן דעם איז דאס, לערנט מען דאס נביא. לאמיר אריינגיין אין דעם. רני ושמחי בת ציון, רני זינגט און שמחי און פרייט זיך בת ציון. ס'איז דא א אלטע אידישע לידל וואס גייט, אין דעם בית המקדש, אין א ווינקל חדר, זיצט די אלמנה בת ציון אליינס, איר בן יחיד'ל אידעלע וויגט זי כסדר, און זינגט איר א לידל צום שלאפן גיין. דאס איז allude צו דעם פסוק, אז ער זינגט א לידל צו בת ציון, אז אפילו אין דורכאויס די גלות יארן, איז נאך אלץ דער אייבערשטער זינגט אונז נאך אלץ אונז הללויות און ער לאזט אונז נאך ווי מען זאגט ער איז מיט אונז אפילו דורכאויס די שווערסטע גלות'ן. און ער זאגט אבער דו זאלסט זיך קענען שוין פרייען יעצט, יא יא יא, זאלסט זיך קענען פרייען, זאלסט זיך שוין דערפרייען בת ציון, ווייסט פארוואס? כי הנני בא. איך קום שוין אהיים, אונז קומען שוין צוריק, the days are coming, זיי האלט מען שוין דארט, איך וועל קומען, ושכנתי בתוכך, איך וועל רוען צווישן דיר, ווער זאגט דאס? נאום, געסיינט, השם יתברך, דער אייבערשטער אליינס, נאום השם, נאום השם, הנה הימים באים, נאום השם, ס'קומען די טעג, אונז האלט מיר שוין דא, די טעג וואס דער נביא האט גערעדט 2000 יאר צוריק, דאס לעבן מיר יעצט היינט, אונז כאפן וואס גייט פאר דא? בי ואחדי כנישתא דציון, די כנסת פון ציון, די צוזאמגעזאמעלטע וואס קומט צוריק קיין ציון, זאלט עס וויסן, הרי אנא מתגלה, איך גיי זיך שוין מתגלה זיין, ואשרה שכינתא בגוך, און איך וועל רוען, די שכינה וועט רוען צווישן דיר, אמר השם זאגט דער אייבערשטער, ונלוו גוים רבים אל השם ביום ההוא, זאגט אסאך גוים וועלן קומען צו וועלן קומען צו לויפן, זיי וועלן זיך וועלן באהעפטן צום אייבערשטן אין יענעם טאג, זיי קומען יענעם טאג און אלע קומען צו זאגן, oh no, I wanna come to the Lord, איך וויל קומען דא צו די house of the Lord, יעדער וועט קומען זאגן דא, איך בין דא ביי בית השם, איך וויל אויך קומען צו בית השם, איך וויל אויך קומען צו. והיו לי לעם, זיי וועלן זיין פאר מיר צו א פאלק, אבער ושכנתי בתוכך, איך וועל רוען צווישן דיך, וידעת, און וועסט עס וועט מקוים ווערן, וועסט וויסן, ווען עס וועט מקוים ווערן וועסטו וויסן, כי השם צבקות שלחני אליך, אז דער אייבערשטער דער האר איבער די הערשאפט האט מיך, זכריה, געשיקט צו דיך צו זאגן די נביאה. ויתוספון עממין סגיעין על עמי, ס'וועלן צוקומען אזויפיל פון אלע פעלקער און וועלן צוקומען די השם בעידן ההיא, אין יענעם טאג וועלן זיי צוקומען צו די עם השם, אלע וועלן זיין חלק פון די chosen nation, ויון קדמי לעם, און עס זיין פאר מיך א פארפאלק, ואשרה שכינתא בגוך, און מיין שכינה וועט רוען צווישן דיך, ותדעון, און דעמאלט וועט איר וויסן הרי השם צבקות שלחני, אז דער אייבערשטער האט מיך געשיקט להתנבא לך, צו זאגן נביאה פאר דיך. ונחל השם את יהודה חלקו על אדמת הקודש, און דער אייבערשטער וועט מאכן ירש'נען יהודה, די אידישע קינדערלעך, זיין חלק, חלקו זיין חלק, ווי? על אדמת הקודש אויף דעם הייליגע ערד, ובחר עוד בירושלים, ער וועט נאכאמאל דערוויילן אין דעם אין דעם שטאט, דעם הייליגן שטאט אין ירושלים, ס'וועט זיין עוד יותר טוב ועוד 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 יותר טוב, דער אייבערשטער וועט נאכאמאל ווייזן פאר די גאנצע וועלט ווער זיין פאלק איז און ווער זיין שטאט איז. און נאכדעם שטייט ויחסן ה' לדבר יהודה לבית יהודה חלקה על ארעא דקודשא, על ארעא דקודשא, די אראבערס רופן עס אל קודס, דאס ארעא דקודס, דאס לאנד פון הייליגקייט, זיי ווייסן נישט פארוואס, זיי כאפן נישט אז דאס איז אזוי האט עס געהייסן אמאל אייביג, די ארץ הקודש, ארץ הקודס, זיי רופן Jerusalem רופן זיי נישט Jerusalem, זיי רופן אל קודס, זיי ווייסן נישט, אל קודס, אל קודש, די הייליגע לאנד. ויתראו עוד בירושלים, איך וועל נאכאמאל אויסדערוועלן ירושלים. הס! אין ענגליש זאגט מען hush. Hush, hush מיינט ש. דער אייבערשטער זאגט שטיל וועט זיין, שווייגט! כל בשר, אלע באשעפענישן, מפני השם, פון דעם מורא פונעם אייבערשטן וועט דעמאלטס זען די התגלות השם, כי נעור ממעון קדשו, ווייל ער האט זיך ערוועקט, די awakening, ס'וועט זיין א real awakening, פון זיין הייליגן וואוינונג, ממעון קדשו, פון הייליגן וואוינונג, און דער גייט שטראפן דעמאלטס אלע פעלקער, אוי, און זיי כאפן די Cancer Owens מיט די טראקער די אלע נשים שבת גייט אפילו נישט דערמאנען די נעמען ימח שמם אויף די הייליגן שיר, אבער די אלע שונאי ישראלים וואס האבן פיינט אידן, און די אלע וואס זיי טוען שלעכטס פאר אידן, וועלן באקומען זייער שטראף דעמאלטס, און ס'וועט זיך באווייזן, ס'וועט זיין א התגלות כבוד שמים. ספו כל רשעי איו, אלע רשעים העלן שווייגן מקדם השם, הרי יתגלה ממדור קדשי, ווייל ס'וועט זיך דעמאלטס עפענען אויפוועקן דער הייליגע, די הייליגע וואוינונג. יעצט הייבט זיך אן פסוק ג', ויראני, און דער אייבערשטער האט מיך האט מיך געוויזן, את יהושע הכהן הגדול, דער כהן גדול דער יהושע, וואס וואס עומד לפני מלאך השם, וואס שטייט פארן מלאך פונעם אייבערשטן, והשטן והשטן עומד על ימינו, און דער שטן איז געשטאנען אויף זיין רעכטע זייט, לשטנו צו מקטרג זיין אויף אים, וואס איז געווען? זיינע קינדער האבן גענומען גוי'אישע פרויען. און די שטן קומען מקטרג זיין, אונז וועלן שוין רעדן מארגן די continuous פון די story. ויתחזינה את יהושע כהנא רבה, די כהן גדול, קאים קדם מלאך השם, וחטאה קאים על ימיני לאסתן עלי, צו קענען מסטן זיין, צו קענען אים פארשטערן דארטן. ויאמר השם אל השטן, די אייבערשטער האט געזאגט צום שטן, יגער השם בך השטן, די אייבערשטער וועט אנשרייען אויף דיך שטן, ויגער השם בך, און ער וועט נאכאמאל אנשרייען אויף דיך, ווער? דער אייבערשטער הבוחר בירושלים, דער וואס האט אויסדערוועלט אין ירושלים, הלא זה איד מוצל מאש, דער איז דאך איינער וואס איז געראטעוועט געווארן, so איז דא איין פשט איז אז מען רעדט דא פון די אידישע קינדער, וואס ביסטו דא קומען דא מקטרג זיין, די אידן זענען יעצט ארויסגעקומען פון א 70 יאר פון גלות, אדער פון 2000 יאר גלות לויט די חשבון וואס איז קומען צוריק יעצט, אוד מוצל מאש, איינער איז געראטעוועט געווארן פון די צווייטע וועלט מלחמה, רופן אים אן א אוד מוצל מאש, א אוד מוצל מאש מיינט צו זאגן די literal טייטש אזוי ווי א שטיק האלץ וואס איז ארויסגעראטעוועט געווארן פון פייער. א רגע, ווארט, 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 איך ווייס. ווארט, ווארט, איך ווייס. די פייער, די האלץ, די האלץ וואס, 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 ווען, ווען א בנין פארברענט זיך, אלעס ווערט פארברענט, ס'איז שרעקליך. נאר דא אפאר העלצער וואס ווערן געראטעוועט, מען נעמט עס ארויס, מען זאגט, דאס האט מען געראטעוועט פון דא. און ווען מען פארברענט 6 מיליאן אידן, און ס'קומען איין אוד מוצל מאש, איין Holocaust survivor, אבער דער רבי האט זיך נאך געזאגט, מען האט דא, מען האט דא numbers, קען מען גיין געבן א קוויטל פאר אים, האבן זיי אוד מוצל מאש, ער איז געראטעוועט געווארן. דאס איז איין פשט. דער אנדערע פשט איז אזוי, און דאס וואס דער רש"י האט געזאלט ברענגען, יא? אז ס'דא א גמרא אין סנהדרין, און די גמרא אין סנהדרין איז דא אין צדיק ג' עמוד א' פארציילט א אינטערעסאנטע crazy story. ס'איז געווען charlatans. האסט אמאל געהערט וואס מיינט א charlatan? Charlatan מיינט צו זאגן איינער מאכט זיך ווי ער איז עפעס א הייליגער מענטש, און ער קומט און ער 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 טוט די ערגסטע זאכן אין די נאמען פון זיין הייליגקייט. So ליידער אין דורך אלע דורות, שבכל דור ודור עומדים עלינו איז געשטאנען אזעלכע חברה, און דעמאלטס איז אויך געווען נישט ווייניגער, ס'איז געווען נביאי הקודש און ס'איז געווען נביאי השקר. ס'איז געווען צוויי famous נביאי השקר, זענען געווען זייער popular, איינס האט געהייסן אחאב בן קוליא, און איינער האט געהייסן צדקיהו בן מעשיהו, עפעס אזוי. און די צוויי חברה האבן געהאט א מורא'דיגע deal צווישן זיך. זיי זענען געווען געפערליכע נואפים, און זיי האבן געמאכט אזוי, כה אמר ה', זיי האבן גערופט פאר עפעס א פרוי, כה אמר ה', דער אייבערשטער האט געזאגט אז דו ווארט א מורא'דיגע נשמה פון דיך, און דו מוזט, אחאב האט געזאגט, דו מוזט גיין וואוינען מיט צדקיהו, און דארט אהין קומט אראפ א גרויסע נשמה, און דו מוזט גיין אזוי, אונטערגעשיקט אהין, צדקיהו האט return the favor, און ער האט געטראפן עפעס א אנדערע, האט געזאגט, דו, דו מוזט גיין וואוינען מיט אחאב, און אזוי האבן זיי זיך איינער מיט צווייטן supported each other מיט די עבירות. אויף זיך אליין האבן זיי נישט. אויף זיך אליינס קען מען נישט, ווייל דאס איז מיט יא. יא, אבער אויף יענעם, איך ווייס נישט, איך האב באקומען אזא נבואה, און ס'איז געלונגען, ס'האט געארבעט אזוי, זיי זענען געווען successful. איין טאג, זיי, זיי, איך קען שוין נישט די, די סתם א plain א מיידל, ניין, מ'דארף עפעס א חשוב'ע זאך. דאס איז געווען די דעמאלטסדיגע איוואנקע, איך מיין איוואנקע אזוי, איך טאן שוין איוואנקע ווייל ס'איז א איד, but די בת, די בת מלך, נבוכדנצר מלך בבל האט געהאט א טאכטער, מ'האט געזאגט, מען גייט איר ערלעדיגן. מ'האט גענומען דעם טאכטער און מ'האט געזאגט פאר איר, דו מוזט, ווייל ס'איז דא, מ'גייט אראפקומען די נביא, די די גרעסטע נביא וואס איז אמאל געווען, גייט אויסוואקסן דורך דעם, דו מוזט יעצט זיין און זיין מיט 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 זיי ביידע. איינער געזאגט פאר יענעם, בקיצור. זי איז נישט געווען קיין נאר, זי לויפט שנעל צום טאטן, זאגט, טאטי, די נביאים מאכן מיך משוגע, זיי harass ן מיך, און זיי זאגן מיך, אזוי, לאז רופן די נביאים, דו האסט געזאגט אזוי און אזוי, איך האב נישט געזאגט, דער אייבערשטער האט מיך געבעטן און געזאגט אזוי. זאגט ער, איך האב גערעדט צו אנדערע נביאים, חנניה מישאל ועזריה, און זיי זאגן מיך אז ענקער גאט האט פיינט ניאוף, און עס איז נישט מעגליך דאס איז געווען און עס איז נישט אמת. צו זיי האט ער נישט, האט דער אייבערשטער נישט גערעדט, צו מיך האט ער, צו אונז האט דער אייבערשטער גערעדט. אזא נביא געקומען, איז זיי נישט אויף מיך יא. האט ער געזאגט, אה אזוי, so עטס זענטס פונקט אזעלכע נביאים ווי זיי. יא, אונז זענען פונקט אזעלכע נביאים, פארקערט, זענען מיר הייליגע נביאים. אונז ווייסן מיר מער זאכן ווי יענעם, ער ווייסט נישט. אזוי, okay. דו ווייסט אז די דריי נביאים האב איך אריינגעלייגט אין א פייער, חנניה מישאל ועזריה, און guess what? זיי זענען אזוי הייליג אז דער אייבערשטער האט זיי ארויסגעראטעוועט פון דארטן אן קיין שום ברי, זיי זענען נישט געווארן פארברענט. עטס זענטס אויך גרייט? עטס זענטס אויך אזוי הייליג, אמת? נו, קומטס אריין אין פייער. נא, זיי זענען דריי און אונז זעמיר צוויי. נו, ברענג א דריטן. האבן זיך זייער דערשראקן, וואס טוט מען דא? איך טראכט יהושע כהן גדול איז געווען ווי נישט ווי דער כהן גדול, זאגט יהושע, דו זיין דער דריטער דא. האט מען זיי אלע דריי אריינגעווארפן אין פייער, און guess what? Toast. אחאב איז געווען toast. הויט. צדקיהו, out. יהושע איז ארויסגעקומען, נאר זיינע קליידער זענען געווארן פארברענט, און ער איז ארויסגעקומען קוים מיטן לעבן. וואס פשט ער איז געווען? ער האט נישט געהאט קיין ברירה, די צוויי חברה זענען ווי א שקר, און אויך ער איז נישט געווען עפעס אזוי. ערליך? אבער זעסט איך אז נאר זיינע קליידער זענען פארברענט. ניין, וועגן זיינע קינדער איז געווארן. וועגן זיינע קינדער, זיינע קינדער האבן געהאט מאכט פראבלעמען. וועגן זיינע קינדער, ווייל ער האט זיינע קינדער, ער האט נישט, ער האט נישט, ער האט נישט גע'מוח'ט געווען, ער האט נישט מוסר געזאגט ווי זיינע קינדער האבן חתונה געהאט מיט גוים. און. וויאזוי? בנים שאין, נשים שאין ראויות בזרע כהונה אבער. רשי זאגט נשים נכריות. נכריות יא. שוין. על כל פנים וואס איז געשען דעמאלטס איז, ס'שטייט אין ספר עזרא, וימצא בין בני כהנים אשר השיבו נשים נכריות מבני יהושע בן יהוצדק. anyways, so דעמאלטס האט דער אייבערשטער געזאגט, לאז אפ, אבער זאגט ער, הלא זה איד מוצל מאש, ער איז געראטעוועט געווארן פון פייער, דאס מיינט זאגן, ער איז גענוג הייליג, מ'האט אים ארויסגעראטעוועט פון פייער, so לאז אים אפ, שטיי נישט דא צו אים צו מסטן זיין, כאטשיג דו האסט טאקע גרויסע קטרוגים אויף אים, האט ער אים ארויסגענומען. so דאס וועט מען זען ווייטער מיט שוין מארגן, די continuous פון די story, but ס'איז גענוג גוט אנצוהייבן אז מארגן זאלט איר צוריקקומען, אמת? גוטע מעשה. next. לאמיר אריינגיין אין כתובים, יעצט איז א מורא'דיגע זאך, אונז הייבן מיר יעצט אן, פאר דעם אליינס וואלט מען געקענט מאכן א שיעור אויף זיך אליינס. וויפיל צייט האט מען שוין? seriously? ס'גייט זיין א לאנגע שיעור היינט, איך זאג ענק שוין רבותי, לייגטס ענק אראפ שלאפן ווער ס'וויל קען נאך נאכמיטאג יעצט, איך מיר נאך פארציילן וויאזוי אונז זעמיר עראטעוועט געווארן, זאל איך פארציילן יעצט וויאזוי אונז זעמיר עראטעוועט געווארן? האסט געהערט פון די מעשה? אונז האבן געהאט א ממש א נס, מ'גייט מאכן א כ"א כסלו פאר אונז. okay, but לאמיר קודם. יא, עס ווייסט, ער ווייסט נאכנישט די מעשה, איך גיי עס שוין פארציילן. but וואס טו איך דא מיט דעם? לאמיך גיין ווייטער קודם. לאמיר קודם גיין ווייטער מיט די תהלים, ווייל די תהלים אליינס גייט מיך נעמען א גוטע, okay, לאמיר, לאמיר, וואס זאג איך, וואס האב איך צו זאגן? דו ווילסט זיך אראפזעצן דא? קום אהער. קום אהער. מיינסט איך האב נישט געקוקט פארדעם? איך האב אריינגעקוקט אין רשי. לחיים לחיים. שוין, so יעצט גייען מיר אנהייבן תהלים, די תהלים איז, כ'האב הנאה אז כ'האב א שיעור דא, ווייל שיעור מיך דערמאנען יעדעס מאל טאמער אפילו מאך איך א mistake ער וועט מיך דערמאנען, און appreciate it. but זאג עס נאר טאמער כ'האב פארגעסן, אויב איך קום אן, דו זעסט איך בין דורכגעגאנגען תהלים, און איך קום אן און איך הייב אן צו לערנען משניות, און זאגסט מיר, גיב מיך א דערמאן, but נאך פארדעם געבסט מיך נישט קיין chance. לחיים לחיים לחיים. ישועת השם כהרף עין. okay. זאגט דער הייליגער, זאגט דער הייליגער כתובים, יעצט גיימער לערנען כתובים. כתובים איז, לאמיר פרעגן שיע, וויפילטע ספר אין כתובים איז תהילים? וואס? אז דו ווייסט נישט דאס דעמאלטס קענסטו נאכנישט אריין רעדן דעמאלטס. דארפסט זיך פארקוקן געהעריג מיט מיר און דעמאלטס, okay. שוין, so אונז גיימער יעצט לערנען, מיר געענדיגט יעצט משלי, אונז גיימער יעצט לערנען כתובים. תהילים. תהילים איז, וויפיל קאפיטלעך איז דא תהילים? 150. now, עסט מיך פרעגן, דוד המלך האט געשריבן אלע 150 קאפיטלעך תהילים? ניין. די ענטפער איז ניין. ווער האט געשריבן די 150 קאפיטלעך? ס'איז צעטיילט צווישן 10 צדיקים וואס האבן געשריבן דאס. ספר תהילים האט דוד המלך צוזאמגעשטעלט, אבער ס'איז צוזאמגעשטעלט פון קאפיטלעך וואס גייען צוריק all the way ביז the first man, אדם. אדם הראשון האט געשריבן, וועלכע קאפיטל? ווער ווייסט וועלכע קאפיטל אדם האט געשריבן? מזמור שיר ליום השבת, ער איז געבוירן געווארן פרייטאג, טוב להודות לה' ולזמר לשמך יהלל, דאס האט אדם הראשון נאך געשריבן. און נאכדעם איז דא נאך א קאפיטל, קל"ט, וועלכע קאפיטל איז קל"ט? קל"ט, קל"ט איז די קאפיטל וואס שטייט דארטן, למד, נאר דא שטייט דאך למנצח לדוד. okay, anyways, מיט אריינגיין מיט, as we go on, מיט די קאפיטלעך האט מען געוואר ווערן אין יעדן קאפיטל וואס איז די story און די history about it. דאס איז די ערשטע קאפיטל, און דאס איז, so ווער זענען געווען די ערשטע 10? קוק אריין רשי. רשי זאגט בעשרה לשונות של זמר נאמר ספר זה. זיבן, 10 types of songs. יא, דא שטייט די original פון תיקון כללי האסטו דא. 10 מיני נגינה, 10 מיני נגינה. וועלכע? נצח, ניגון, מזמור, שיר, הלל, תפילה, ברכה, הודאה, אשרי, און הללוקה. און דאס איז פארוואס 10 מיני? קעגן די 10 מענטשן וואס האבן געשריבן די תהילים. אדם, מלכי צדק, דאס איז שם, נח'ס זון, וואס מלכי צדק האט געשריבן קאפיטל ק'. ק' י', יא. שטייט אין קאפיטל ק' י' שטייט על דברותי מלכי צדק. על דברותי מלכי צדק, האט זיך אונטערגעשריבן זיין אייגענע נאמען דארטן. אברהם האט געשריבן, אברהם איז אייסן ה, אייסן ה אזרחי. משה האט געשריבן, וויפיל קאפיטלעך? פון קאפיטל צדיק, תפילה למשה איש אלוקים. יענע קאפיטלעך האט משה רבינו געשריבן, 10 קאפיטלעך. דוד האט געשריבן most of די איבריגע. שלמה האט געביטן, תפילה למשה, שלמה איז דא אפאר, לשלמה, דארטן איז דא. מזמור לאסף, אסף איז געווען, און נאכדעם געווען די דריי זין פון קורח. און וחלוקין על ידיסן, יש אומרים אדם היה כמו ש, קיצור. למה צריך לבני קורח? מזמור. יעצט, so, וועגן דעם, אנהייב ווען מ'שטייט מזמור לדוד השם רועי לא אחסר, די קאפיטל בעצם הייבט זיך אן השם רועי לא אחסר. פארדעם איז די קעפל, דאס איז א מזמור ל לדוד. אדער לדוד מזמור. פארוואס שטייט קודם מזמור לדוד נאכדעם שטייט לדוד מזמור? העמער זען as we go on. לאמיר אריינגיין יעצט גלייך אין די ערשטע קאפיטל, וואס דאס ברענגט אראפ די יסוד. כ'האב געברענגט דא אויכעט פון מיין מיין תחתונים האבן געלערנט אין schools וואס מ'לערנט נאך אויכעט. און זיי האבן געלערנט, האבן זיי דא notes אויכעט. האב איך עס מיטגעברענגט דא. so קודם כל זעט מען הערליכע הקדמות. פאר דעם אליינס וואלט מען געדארפט מאכן א שיעור. די אבן עזרא קומט מיט א poem, א הערליכע poem, א פיוט. זעקס, 12, אגדל קל אשר כל הגדולות ברוח פיו יסובבו עגלות רצונו תעשינה כל המזלות הדרו ארוך תמיד במילאות משוש לבי פני צורי לכלות ובשמו אכתבה ספר תפילות למלאכת כדי לא יסוף נקלות וירוץ כל צבאיו על מסילות עלילות אויף פליות גם מגילות יקרות כי בקסם לא אבוי מסילות וכל חפצי לכהן לא תפילות ויהי עזרי האט אריינגעשריבן דעם נאמען אויכעט לאכל גם לכלות. דאס איז נאר אנצוהייבן די תהלים האט ער נישט געקענט פאר קודם express ן דאס, און נאכדעם שרייבט ער דא, זה ספר תהילות יש בו מזמורים ושם המשורר המחבר כתוב בראש המזמור, און ער describe ט עס, דער רד"ק הייבט אן, אמר דוד בן יוסף בן קמח הספרדי, אמרו רבותינו ז"ל, כדוד מלך ישראל כתב ספרו על ידי עשרה זקנים, ואלו הם, אדם הראשון, מלכי צדק, אסף אברהם הימן, ידיתון משה שלושת בני קרח, אסר אלקנה, אביסף. און ער ברענגט אראפ די גאנצע זאך אויך די עשרה ראשונות של שבח, ניצוח ניגון שיר זמרה וכהנה וכהנה. און די מלבים. די מלבים איז א אינטערעסאנטע זאך. עס ווייסט, אונז גיימיר רעדן וועגן דעם ווען ס'גייט קומען די יארצייט, אז ניו יארק האט געהאט א chief rabbi וואס האט געהייסן די רב הכולל. די רב הכולל וואס האט אין ענגליש הייסט עס chief rabbi. רב הכולל האט געהייסן רבי יעקב יוסף. רבי יעקב יוסף. רבי יעקב יוסף איז געווען א חשוב'ע איד, וואס אונז גיימיר רעדן וועגן אים, ער איז געקומען צו זיין רב אין ניו יארק, וואס ער האט מיטגעמאכט דא נעבעך עד יום מותו איבער ועד בכלל, ביי זיין לוויה איז געווען א שרעקליכע מעשה, צו מיר רעדן, מען וועט שוין ביי זיין יארצייט אין תמוז, וועלן מיר רעדן וועגן דעם אויך. אבער פאר דעם איז די קהילות אין ניו יארק האבן גע'חלש'ט צו האבן עפעס אן ערליכע רב, איינער וואס זאל זיין רב אקעגן אבער די אלע קהילות פון ניו יארק. און מען געזוכט און מען געזוכט און די ערשטע קאנדידאט זיי האבן געטראפן איז, זיי האבן געשיקט א הזמנה צו גיין צו וועמען? די הייליגע מלבים. אבער נאכדעם האט מען עס גע veto ט ווייל זיי האבן געזאגט די מלבים איז א שארפע, די מלבים איז געווען קעגן דעמאלטס די די תנועות פון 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 any וואס איז געווען wrong, any וואס איז געווען א שטארקע קנאי די מלבים, און זיי האבן מורא געהאט אז די מלבים וועט קומען וועט ער זיין צו שארף און ער וועט נישט ער וועט נישט קענען כאפן די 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 קהילות. זיי האבן נישט געוואוסט אז רבי יעקב יוסף האט אויך געווען די זעלבע פראבלעם, ווייל ער איז אויך געווען א ערליכער פרומער איד, און כאטש ער איז נישט געווען אזא מין שארפער, מיט דעם אלעם האט מען אים אויסגעטיילט צרות צרורות, ווייל די רעפארמערס דעמאלטס האבן עס נישט געקענט אויסהאלטן, די אמעריקאנער רעפארמערס זענען געווען, וואס הייסט? ער גייט זיין די רב הכולל, ווי קום איך, ער גייט זיין אויף מיר אויכעט? אבער ער גייט מיך קומען מיט זיינע פאנאטישע זאכן, און איך האלט דאך נישט פון דעם, ס'איז געווארן א גאנצע, האט מען זיי אויסגעטיילט צרות, נאך פאר ער איז געקומען האבן זיי שוין געמאכט אין די ניו יארק טיימס און אין די אין די צייטונגען האבן זיי שוין געשריבן op-eds אקעגן אים נאך פאר זיי האבן געוואוסט אפילו ווער ער איז. so דער מלבים האט זיך אויס האט גע dodge ט א bullet, ער האט נישט געדארפט נעבעך קומען דא אין גלות אמעריקע, ער קען בלייבן דארטן על התורה ועל העבודה. so דער מלבים ברענגט אויך א הערליכע הקדמה. און לאמיר אריינגיין גלייך אין די הקדמה אין די קאפיטל, און eventually וועט מען צוביסלעך פארציילן נאך און נאך פונעם ספר תהלים as we go along, ווייל ס'איז נאך דא 150 קאפיטלעך צו cover ן. און וויאזוי ס'איז צעטיילט איז אין פינף ספרים, יא? ספר ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי. so די וועג וויאזוי די חק איז אויסגעשטעלט איז, נישט אזוי ווי משלי וואס איז געגאנגען chronologically ordered אזוי ווי א' ב' ג' ד' ה' ו' ז' ח' ט' י' אזוי, נאר יעדן טאג, וואס היינט זונטאג, הייבט מען אן די ערשטע קאפיטל, זעקס פסוקים דא. מאנטאג גייט מען אן פון ספר שני, דינסטאג גייט מען גיין פון ספר שלישי. אזוי הייבט מען אן צוביסלעך צוזאמען, און ווען מען ענדיגט, צוביסלעך גייט מען ענדיגן ספר ראשון, ספר שני, ספר שלישי, צוזאמען, אזוי גייט עס גיין. so אונז גיימיר יעצט אנהייבן א' א', ספר ראשון פון תהילים. תהילים האב איך שוין געזאגט פארדעם, מענטשן ווייסן אז ווען איינער דארף האבן א רפואה, איינער דארף א ישועה, איינער דארף האבן healing, וואס טוט ער? ער זאגט תהילים, תהילים, ער וויל ער וויל אים היילן, תהילים, די אייבערשטער העלפט, זאגט דו you want תהילים? say תהילים. so אונז גיימיר זאגן תהילים דא, מיר גיימיר לערנען תהילים, נישט סתם זאגן תהילים, מיר גיימיר לערנען תהילים. זאגט דער פסוק, די ערשטע פסוק, אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים. אשרי האיש טייטשן זיי אלע דא, קוקסט אריין דא אין די מלבים און די רדק, און די מלבים זאגט אשרי איז דאס דאס די אשר פונעם מענטש, דאס וויאזוי טייטשט מען עס אויף אידיש, די לויב פון א מענטש, what's איז לויב? אז וואס? אשר לא הלך בעצת רשעים, ער גייט נישט אין די וועג אין די עצות פון די רשעים, ובדרך חטאים, די מלבים זאגט ס'איז דא דריי מיני זאכן דא, ס'איז דא רשעים, ס'איז דא חטאים, און ס'איז דא לצים, וואס איז די דריי זאכן? ס'איז levels, רשעים די וואס טוען בדווקא רשעות בזדון, זיי זענען געפערליך, חטאים זענען מענטשן וואס זענען דורכגעפאלן, חטאים, זיי זענען נעבעך נישט קיין מזידים, but זיי פאלן דורך, זיי זענען שוואכע, דאס, נאכדעם דא לצים, זיי שפעטן אפ פון אלעס, און אז מען שפעט אפ פון זאכן, און מען מאכט אוועק, און מען מאכט חוזק זאכן, וואס געשענט איז אז ס'איז זייער גרינג אריין צו slip ן צו עבירות פון דארטן, because אז דו האסט נישט קיין גדר און דו פילסט אלעס מאכסטו חוזק פון, און אלעס לאכסט, שפעטסטו אפ, שפעטסט אפ פון יענעם, שפעטסט אפ פון די תורה, דאס הייסט לצים, לצים מיינט נישט איינער וואס מאכט jokes, okay? Okay. זיי האבן געוואלט וויסן, ווייל ס'דא מענטשן וואס זיי ווייסן נישט, זיי זאגן, ביסטו אזא לץ? ניין ניין, א לץ מיינט איינער וואס שפעט אוועק און שפעט אפ, איינער וואס מאכט א joke איז א בדיחה, הנה תרי בדחן, עס איז אנדערע עבודה. Okay. אשרי, יא, מ'דארף זיך self defense אויך אמאל. אשרי האיש. What's, you wanna be a man! אשרי האיש, ווייסט וואס א man איז? זאגט ער דא דער מלבים אז ס'איז דא צוויי מיני pleasures. ס'דא א physical pleasure אויף די וועלט און דאס last נאר ווי לאנג מען לעבט דא, און אפילו דאס אויכעט נישט. די physical pleasures זענען אזוי ווי לאנג ס'איז נאך געשמאק, ווי לאנג מען האט נאך א taste אין דעם. אבער מיט דעם האט זיך עס געענדיגט. נאכדעם איז דא א pleasure וואס איז לעולם ועד, דאס איז eternal pleasure. זאגט ער, דו ווייסט, ס'איז דא די די וואוילקייט פון א מענטש וואס איז א spiritual pleasure, איז ווילסטו אנקומען צו דעם, וויאזוי שרייבט ער עס דא, ער שרייבט אזוי. כדי צו מבאר זיין די תנאים וואס דארף זיין אז דורך זיי זאל א מענטש זיין א מאושר, א מאושר, איז דא א הבדל צווישן א מאושר און א מצליח. ס'דא מענטשן וואס איז מצליח, זייער שיין, עס האט הצלחה אויף זאכן וואס איז אין די וועלט, הצלחה אין געלט, הצלחה אין marriage, האט הצלחה אין קינדער, האט הצלחה אין בין אדם לחברו, האט הצלחה, עס איז א איש מצליח, beautiful. אבער עושר, א' ו' ש' ר', נישט עושר, איז ענינים וואס איז spiritual זאכן, זה חיי עולם עולם הבא. אין די שלימות איז דא דריי ענינים, שלימות הקניין, שלימות הגוף, און שלימות הנפש. און דא גייט ער מדבר זיין, דא גייט ער רעדן דא פון וועגן אשרי האיש, אז די עושר איז specially פונעם איש און פונעם מענטש, פון א מענטש וואס איז א וואס איז א אדם, א בן אדם, איז נישט סתם אז ער לעבט, נאר אז he does the he does the real life, ער invest גלייך אין real life, וואס איז די future פון אים, וואס where does he wanna end up, ווי גייט ער אנקומען, דאס איז אויך אין סאטמאר האב איך באקומען דאס, א תפילת הדרך, און די אנדערע זייט שטייט דא א תפילה אויף שמירת עיניים. דאס איז עיניים איז א organization, איז עס א קיינער לקדש את עיני שלא יסתכל ולא יראה במקום האסורים, ובשום מקום שיהיה נגד רצונו יתברך, ולא יראה ולא יזדמן לי שום ראיית והסתכלות רעה, שלא יגמר לי איזה היזק לנשמתי הקדושה חלילה. ווער שרייבט עס? הגאון הקדוש בעל שומר אמונים. ס'איז שוין געדרוקט אזוי, און מ'קען עס לייגן אויף די קאר אזוי, אז מ'זאל געדענקן עס. שוין. So לאמיר אריינגיין דא, אשרי האיש. אה, די וואוילקייט פון א מענטש, די לויב פון א מענטש, איז אשר לא הלך בעצת רשעים, ער גייט נישט אין די עצה פון רשעים, דאס איז, די פסוק גייט נאך פון די סור מרע part, ער גייט נישט אין די עצת רשעים, ובדרך חטאים, אין די וועג פון די חטאים, לא עמד, ער שטייט אפילו נישט צווישן זיי, he doesn't, ער גייט נישט דארט אין יענע געגנט, ובמושב לצים לא ישב, און אין א פלאץ וואו עס זיצן דארטן אפשפעטערס, זיצט ער נישט מיט זיי, איז נישט כדאי נישט צוצוקומען צו די פלאץ. נאר, יעצט גייט מען לערנען וועגן עשה טוב אויכעט. חוץ פון דעם וואס ער טוט נישט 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 די זאכן, טוט ער יא עפעס אנדערש וואס? כי אם בתורת השם חפצו. אין די תורות פון אין די אין די אייבערשטענס תורה, חפצו, דאס איז זיין באשעפטיגונג, דאס איז זיין באגער, דאס איז זיין זיין לעשות חפצתי, וויאזוי שטייט? לעשות רצונך. יא. מיט דיין רצון, דאס וויל איך, דאס איז מיין ווילן, דאס איז מיין באגער, דאס איז מיין desire. ובתורתו, און אין זיין תורה, so די פרעגן זיך אלע פארוואס די כפל הלשון, ער זאגט דא פריער בתורת השם חפצו, זאגט ער בתורתו ווערט די תורה, זאגט זאגט רש"י, בתחילה היא נקראת תורת השם, אבער משעמל בה היא נקראת תורתו, אז דו פלאגסט זיך גוט, האסט עס earned, you earned it, ס'איז דיין תורה יעצט. זאגט דאך א תורה פון יענעם און יענעם, וואס הייסט יענער האט עפעס א אייגענע תורה? ער לערנט תורה אזויפיל אז ס'ווערט זיין תורה. האסט זיך אליינס געמוטשט אויף דעם, it's your תורה. ובתורתו יהגה. יומם ולילה, ער טראכט אין זיין תורה, ער איז, ער לעבט אין די תורה, יומם ולילה, סיי בייטאג און סיי ביינאכט. והיה כעץ שתול על פלגי מים, על פלגי מים, אשר פריו יתן בעתו, ועלהו לא יבול, וכל אשר, וכל אשר, אשר יעשה יצליח, אשר יעשה יצליח. וואס מיינט עס? גייט ער יעצט זאגן, והיה, און ער וועט זיין איינער וואס טוט עס טון, ער זיין אין די סור מרע ועשה טוב level, דעמאלטס וועט ער זיין אזוי ווי א בוים שתול על פלגי מים. ווען מען האט א בוים און דו ווילסט ס'זאל גוט וואקסן, איז די בעסטע זאך אז דו קענסט עס וואסערן יעדן טאג. וואסערן, אז דו וואסערסט עס, וועט עס וואקסן שיין. וואס איז טאמער, what's the biggest, the biggest blessing פאר דעם בוים? אויב ס'איז דא א טייך לעבן דעם, ווייל דאס וואסערט עס שוין אטאמאטיש אן. וועגן דעם די ערבי נחל, די אלע ערבות וואקסן לעבן א בוים, ווייל דאס ס'נוצט די וואסער פון דארטן. so והיה, דו וועסט זיין איינער וואס וועט זיצן און לערנען תורה, די תורה גייט דיך יעצט פארוואסערן, גייט דיך געבן אלע וואסערן, ס'וועט זיין אזוי ווי שתול על פלגי מים, אשר, וואס געשען דורך דעם, אשר פריו זיינע פירות, יתן בעתו וועט קומען אלעמאל אין די צייט, ווען ס'דארף קומען די פירות וועט ארויסקומען פירות געזונטערהייט, עס נישט דארפן אויפ set ן קיין irrigation system, עס נישט דארפן דארטן וואסערן יעדן טאג, עס נישט דארפן האבן קיין water, קיין sprinkler system, ס'וועט קומען אלעס natural, ועלהו און זיינע בלעטער לא יבול, וועט נישט ווערן פארפוילט, ער וועט זיין אייביג פריש, זיינע בלעטער, וואס איז די בלעטער? די בלעטער איז די beauty פון די בוים, ס'ווייזט ווי פריש ס'איז, די בלעטער וועלן קיינמאל נישט פארפוילט ווערן, און אזוי וועט ער זיין בכל אשר יעשה יצליח, וואס ער וועט טון, וועט ער מצליח זיין, ער וועט זיין פריש, פיין און געזונט, דאס איז א מצליח זיין. so זעט מען פון דעם אז מען ווערט protected דורך דעם פון די תורה, די תורה האלט דיך געזונט און פריש, אונז האבן מיר פארציילן די מעשה גלייך ווען מען ענדיגט תהלים. לא כן הרשעים זאגט ער, עטס מיינט דאס איז נאר צדיקים זאגט ער, די רשעים זענען נישט אזוי, עטס מיינט אז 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 יעדער איינער איז אזוי? ניין ניין, די רשעים איז נישט אזוי, כי אם כמוץ אשר תדפנו רוח, ווען מען מאכט ווינטשויבלען, יא, איז די שטיקלעך וואס מען דארף האבן די די seeds אדער די די ווייץ בלייבט דא אונטן, דאס גייט מען מאכן פון דעם מעהל, פון דעם גייט ארויסקומען עפעס, די שאלאכץ פליט אהין פליט אהער, אדער די pollen וואס פליט פון די בוים מאכט נאר יעדנס allergies אויפגערעגט, אדער די שטויב, ס'מאכט נאר חרבנות איבעראל, ס'באהארגעט יענעמס פעלד, ס'שטייט יענעם אין פנים, ס'מאכט נאר חרבנות, אזוי זענען די רשעים. לא כן כי אם כמוץ אשר תדפנו רוח, זיי זענען אזוי ווי די מוץ וואס די רוח, וויאזוי רופט מען כמוץ? וויאזוי? אזוי ווי דינע שטרוי, אשר תדפנו רוח, וואס די ווינט צעבלאזט אים. אה, so פון צדיקים האט מען הנאה אזוי ווי די בוים וואס, א בוים ביידע, א בוים געבט ביידע, א בוים געבט ארויס פירות, און ס'געבט ארויס pollen, ס'געבט אראפ שטויב. פון די פירות האט מען הנאה, פון די שאטן קען מען זיך באשיצן, פון די שיינע בלעטער. אבער פון די רשעים האט מען נישט הנאה, נאר אזוי ווי פון דינע שטרוי, ס'מאכט א שאדן, ס'ווערט צעבלאזן. על כן, וועגן דעם, לא יקומו רשעים במשפט. די רשעים נשמה האבן באשטאנען ביים, ווען דער אייבערשטער וועט זיי משפט'ן אין די future, לעתיד לבוא, זיי גייען נישט קענען ביישטיין, וואס גייט מען זיי זאגן? וואס גייען זיי זאגן? איך האב געוואוסט. דו ביסט געווען רשעים, און וחטאים, און די אויכעט, עס גייט זיין אין לעתיד לבוא גייט זיין א גרופע וואס גייט הייסן עדת צדיקים. די עדת צדיקים זענען אלע וואס זענען ארויסגעקומען ווען משיח וועט קומען, וועט ער ווייזן מיטן פינגער, די זענען די קינדער, דאס איז די עדת צדיקים, די זענען די הייפעלע אידן וואס זענען זיך געהאלטן, שלא שהשתחוו לבעל, זיי האבן נישט זיך געבוקט צום בעל, די חברה, זיי זענען די עדת צדיקים, און וחטאים, די אלע די זינדיגע, כאטש זיי זענען נישט געווען טאקע אזעלכע רשעים, אבער זיי האבן געווען אזוי לייכטזיניגקייט אין זינדיגן, זיי וועלן נישט קענען אריינקומען די עדת צדיקים, זיי וועלן נישט האבן די VIP membership, זיי וועלן אנקומען דארט און זאגן excuse me, ווי ביסטו געווען די גאנצע גלות, כ'הער, okay, נישט זיין די עדת צדיקים, פארוואס? און איי, ווי זאל מען וויסן ווער איז א צדיק און וואס ווי? כי יודע השם דרך צדיקים, דער אייבערשטער ווייסט דאך אלעס, אפילו א מענטש וואס קוקט נישט אויס ווי א גרויסער צדיק, דער אייבערשטער ווייסט דאך יא דעם אמת, און אפילו מענטשן וואס קוקן יא אויס צדיקים, דער אייבערשטער ווייסט דאך דעם אמת, ודרך רשעים תאבד. דרך רשעים איז, אזוי ווי מ'האט פריער גערעדט, דאס בלייבט נישט פאר אייביג, ס'איז ס'איז finite, אפילו זיי האבן pleasures מיט אלע זאכן, that's not everlasting, ס'בלייבט נישט פאר אייביג. תאבד, זיי וועלן פארלוירן ווערן. ס'איז פארפיינטעט אין די אויגן, זיי וועלן נישט האבן קיין תיקון ביום הדין, און זיי וועלן נישט ווערן פארשריבן צווישן די צדיקים נאר זיי וועלן פארפאלן ווערן. זאג מיר, יעצט וועל איך פארציילן דיר וואס איז געשען. אונז האבן געהאט דא, אז דא איז געווען אין די בילדינג איז געווען א פראבלעם מיט די לעקטער, און די לעקטער האט נישט געארבעט, יא, מעלות חסר נייערס, די נייערס האבן נישט געארבעט, האט מען שנעל געמאכט אן emergency relocation, מען איז געגאנגען דא נישט ווייט צו א פארק, וואס דארטן פלעג איך לערנען אמאל מיט אבעלע און מיט פיני און מיט גדליה, דארטן איז געווען אונזער, מען זאגט אוועק, ס'איז א שיין, ס'האט א שיינע פארק, ס'האט א שטיקל river אין די זייט, מיט א ביימער מיט שאטן. און ס'האט אויך דארטן ביימעלעך אין די זייט און מ'קען גיין hike ן, ס'דא א בארג ארויפצוקריכן, מענטשן גייען ארויף, מ'קריכט ארויף ביז אויבן, ס'איז א האלבע שעה אויבן, מ'קען זען די גאנצע זאך, איך פלעג ארויפגיין דארטן, אונז פלעג מיר ארויפגיין אמאל, נאך פאר די נעץ, ארויפגיין, פארן ארויף און דארטן זען ווען די זון קומט אויף, און דאווענען דארטן אויפן בארג, ס'איז עפעס א מורא'דיגע זאך, איך פלעג איך בין אמאל געווען מיט דודי קנאפלער דארט פאר אומאן, האבן מיר מתפלל געווען מ'זאל קענען אנקומען אויף אומאן פאר COVID דארטן, מ'האט נישט בסוף נישט געקענט אנקומען but מתפלל געווען אבער אונז זעמיר ארויפגעקראכן, anyways דארט האב איך געהאט אפאר מעשות כ'האב פארציילט דארטן אין די פרייטאג'דיגע שיעור עיין שם, העט עטס זען ווי כ'האב פארציילט א מעשה וואס כ'האב געהאט אמאל דארטן, פון בארג זענען אראפגעקומען צוויי צוויי monks אין די מעשה וואס כ'האב פארציילט דארטן עיין שם קוקטס אריין דארטן, anyways אונז זיצן מיר דארטן עטס ווייסט נישט די מעשה, כ'קום אן אהיים זאגט מיין ווייב, שי, דו ביסט ניצול געווארן, דארפסט מאכן א קידוש. וואס איז געשען? דו ווייסט אפילו נישט וואס איז געשען. Happens to be, פון all the people in the world, איז מיין שוועגערין נוסי, מיין ווייב'ס צווילינג איז געווען פונקט, זי האט נישט געוואוסט איך בין דארט, איך נישט געוואוסט זי איז דארטן, ביז יעצט ווער איך געוואר די מעשה דארטן ווען איך מיין ווייב פארציילט מיר, זי איז געגאנגען צו גיין hike ן, זי גייט דארטן ארויף ארויף אויפן בארג אייביג, און זי קומט אן און זי האט באמערקט פון דערווייטנס, נישט מער נישט ווייניגער, א ריזיגע שלאנג, א rattlesnake. זי האט עס געכאפט א picture פון דעם און דאס איז poisonous. א rattlesnake וואס איז venomous, עס בייסט איינעם קען יענער געהארגעט ווערן. קומט צו פארן לעבן אונז. און אונז זעמיר געזיצן און געלערנט תורה, איז אזא לאנגע שלאנג געקומען, ער קומט אן, און אזוי ווי אונז אונז האבן נישט געוואוסט, אונז האלט מען מיט לערנען. אזוי ווי דאס, זי נעמט ארויס די קעמרע, זי געוואלט כאפן פון דעם און שרייען עפעס, שלאנג געט א רוק זיך אריין, אוועק פון אונז, אריבער אריין אין די bushes. זי האט נאך די לעצטע סעקונדע געכאפט א ווידיאו פון דעם, ווי די שלאנג רוקט זיך אריין, נישט א דינטשיגע שלאנגעלע, א בחור א שלאנג! א שלאנג אשר לא לגנג אזא, א ריזיגע שלאנג! ער וואלט געקענט בייסן א פיס, א האנט, ס'שטייט אז ער רייצט זיך נישט מיט, איך האב נאכגעקוקט, ער רייצט זיך נישט מיט קיינעם, נאר טאמער פילט ער גע threatened, קען זיין, אויב וואלט ער געזען די photographer דארט אפשר וואלט ער געפילט, בקיצור, ער איז געווען דארטן, ער איז געקומען דארט מיט א ריזיג, איך זאג ענק, איך בעט נישט שמעי זאל עס אריינלייגן, איך האב א ווידעא פון עס. חסדי השם כי לא תמנו כי לא כלו רחמיו חסדי השם כי לא, מ'דארף גיין אין די Armory building געהעריג און דאנקען דעם אייבערשטן, עס איז א מורא'דיגע זאך, זעמער ניצול געווארן, דאס דער אייבערשטער אסאך מאל איז מציל אונז און אונז ווייסט מען נישט דערפון, ס'איז געקומען על דרך לא דרך, און ווען זי פארציילט מיר plain די מעשה וואלט איך נישט געגלייבט, איך וואלט געזאגט ס'איז א שמאלע מסתמא א פארצייט א זוהר מעשה, און די מעשה אין זוהר האט אזעלכע מעשות, א וואס א חברה געקומען א שלאנג, ונשכבה, און ווער, אהא האט ער געזאגט הנה תורה מגנא מצלא כמא דאיתמר, זאל מען זאל מען, דאס איז געווען ממש אזא מעשה, ניצול געווארן ווען דער בייסט אונז for whatever reason אז ער פילט גע threatened ווייל ווייל איך ווייל אונז וואלט זיך מתווכח געווען, איך זאג דיך, זעהן אין די ווידעא ווי אונז זיצט מיר דארטן, זי געספענד אזוי, מ'זעהט דעם שלאנג, א גרויסע שלאנג דאס, כ'ווייס דאס איז מסתמא א א פיר פינף פיר, כ'ווייס נישט ווי לאנג ער איז, פיר פיס לאנג, פינף פיס, עסט שוין זעהן עס איז ווייזן דא, נישט נארמאל, א גרויסע גראבער, ס'הערסט, אינעווייניג האט ער געהאט אויך א גאנצע א commercial kitchen אינעווייניג, עפעס האט ער געהאט ארויסגעשלינגען דעמאלטס אויך זעהט אויס עפעס א הערש צו וואס, ניין נישט קיין הערש, but א bunny rabbit צוויי שטיקלעך, ער האט געהאט אזא דאס בייכל איז געווען קיין עין הרע, ערנסט א ריזיגע שלאנג, כ'וועל ווייזן, okay. שוין זעסטו? די אייבערשטער העלפט אונז, ער ראטעוועט אונז. שוין יעצט גיימיר אריינגיין אין די משנה מסכת שביעית! נישט צו be confused פון שביעית די יום טוב שביעית, שביעית. און די שביעית די זיבעטע יאר איז שמיטה. אונז האבן געלערנט ביז היינט אלע פרקים פרק א' און פרק ב' האבן מיר געלערנט וועגן אלעס וואס איז lead up צו שמיטה, צו מען מעג דאס טון פאר שמיטה, יעצט גיימיר אריינגיין אינעם זיבעטן יאר אריין. יעצט וואס גייט שעהן דא? אינעם זיבעטן יאר טאר מען נישט באארבעטן די פעלד, מען טאר נישט זייען, אקערן, גארנישט. מען טאר גארנישט טון מיט דעם פעלד. וואס איז טאמער אבער די בהמות דארטן, זיי באמיסט, זיי טוט זיך א באמיסטאכץ, יא? נאר די נעקסטע וואך, נעקסטעס יאר מעג איך שוין יא באמיסטן, איך מעג שוין יא פאר נעקסטע יאר באמיסטיגן, מעג איך שוין יעצט אנגרייטן די באמיסטוגאנג פאר נעקסטעס יאר? און טאמער איך הייב עס אן אנצוגרייטן, גייט עס נישט אויסקוקן וויאזוי איך באמיסטיג יעצט? because איך לייג עס דא, איך הייב עס אן צו מסדר זיין, איך בין שוין אין די kitchen, ווייסט כ'מיין? ס'איז נאך, ס'איז נאך פאר די משיח סעודה, און איך גרייט שוין אן די pizza oven. מ'מעג? ווייסט כ'מיין? ס'איז א גוטע קשיא. דעם גיימער לערנען די משנה, אונז גיימער דורכגיין דא וויפיל משנה'ס זענען דא דא? דא זענען דא 10 משנה'ס, וויפיל צייט האלט מען שוין? 2 שעה? א שעה מיט 5 מינוט? Okay, so זאל מיר גיין, איך האב נאך געוואלט איין מעשה פארציילן, וועגן די שלום וואס איז געווען, און לאמיר גיין ווייטער, okay. וועלכע שלום? זייער גוט, דו ביסט נייגעריג? בלייב דא, בלייב פאר די סחורה, מ'העט שוין, גיימיר גיין ווייטער. So לאמיר גיין קודם די הייליגע משנה, די משנה שביעית פרק ג', דאס איז זיין לעילוי נשמת רבי משולם פייש בן ר' מרדכי, יא? הייליגע טאהשער רבי, פארוואס? ווער ס'פארשטייט פארשטייט. זאגט די הייליגע משנה אזוי, מאימתי מוציאין זבלים לאשפתות. פון ווען אן, ס'טייטש, די יאר גייט אריבער גיין יעצט דא, at one point מעג איך שוין אנגרייטן, איך באדארף נישט ווארטן ביז יום כיפור ביז ראש השנה און דעמאלטס געבן א אנהייב צו צוזאם זיין אלע מיסט, איך וויל דאך אנהייבן צו, איך בין שוין, איך בין שוין יעצט, איך בין שוין דארשטיג א גאנץ יאר וואס איך האב נישט געארבעט אויף די שמיטה, איך וויל דאך שוין אנהייבן אנגרייטן, פון ווען קען איך אנהייבן? so ס'איז געווען צייטן ווען די ארבעטערס האבן אויפגעהערט צו ארבעטן שוין, ס'האט זיך שוין געענדיגט די ארבעט, ס'טייטש ווען נארמאלע ארבעטערס וואלטן ווען געדארפט ארבעטן יענעם יענעם טאג וואלט עס געווען א דאס, so די חברה, ווען די חברה האבן געענדיגט די ארבעט, דעמאלטס האט מען שוין געמעגט. זאגט ער אזוי, מאימתי מוציאין זבלים לאשפתות, משיפסקו עבודה, עובדי עבודה. אה, עבודת עבודה, עבודה עבודה. ווער די עובדים, ווען די ארבעטערס, ס'איז דא צוויי פשטים, איין פשט איז, אז די די שקצים, די וואס האבן יא געארבעט שמיטה, האבן זיי, ווען זיי האבן געענדיגט דעמאלטס האט מען געוואוסט אז מ'האט שוין געענדיגט, אדער איז ווען ווען ס'וואלט געווען געווען א אנדערע יאר וואלטן שוין די ארבעטערס געענדיגט יעצט, ס'איז שוין די season over, יעצט קענסטו אנהייבן. דברי מאיר זאגט ר' מאיר, רבי יהודה אומר ניין ס'איז דא א צייט ווען, משיבש המתוק, ווען ס'ווערט אויסגעטריקנט די די זיסקייט, די זיסקייט מיינט צו זאגן די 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 manure, די די מיסט האט געהייסן א זיסקייט פארוואס? ווייל דאס האט דאס איז געווען א nourishment פאר די ערד, ס'איז געווען א גוטע זאך פאר די ערד, so דאס ווען ס'ליגט סתם אזוי ווען ס'איז נאך פריש איז עס נאך ווילסט נישט אריינטרעטן אין דעם, איינמאל ס'ווערט שוין אויסגעטריקנט ווערט עס אזוי ווי gravel, יא, ס'ווערט פארהארטעוועט, so דאס משיבש המתוק. רבי יוסי אומר משיקשר, ס'ווערט אזוי ווי פארקניפט, ס'ווערט אזוי ווי צאם, ס'איז נישט קיין מאראסט מער, ס'איז אזוי ווי א שטיק שוין, ס'איז די זעלבע זאך, נאר ס'איז צוויי אנדערע לשונות. זאגט די משנה בית, עד כמה מזבלים, ביז וויפיל קען מען מזבל זיין, וואס הייסט פארמיסטיגן, עד שלש אשפתות. ביז צו דריי אזעלכע בערגלעך, לבית סאה פאר יעדן סאה פעלד, של עשר עשר משפלות, וואס 10 יעדע פון די גרופעס קען זיין 10 אזעלכע garbage bags, של לתח לתח פון יעדע מיסט זאק, מוסיפין על המשפלות, מען מעג צולייגן אביסל מער, ואין מוסיפין על האשפתות. ס'טייטש אויף די זעקלעך אז עס ליגט דארטן 10, ווילסט צולייגן נאך אפאר אויף די גרופע, קענסטו צולייגן, but פון די דריי זאלסטו נישט צולייגן, ס'זאל בלייבן דריי. רבי שמעון אומר אז מען קען אויך צולייגן אויף אלע אשפתות אויכעט. basically ס'זאל אויסקוקן ווי מ'לייגט עס אוועק און נישט ווי מ'גייט פאר'משפט'ן יעצט אויף דעם פעלד דא, נאר מ'גרייט עס אוועק פאר שפעטער, מען storage ט עס אזוי ווי. משנה ג', עושה אדם השדה, א מענטש קען מאכן ביי אים אין פעלד שלש שלש אשפתות לבית סאה, יותר מכאן, מער פון דעם, מאכט צו זאל ער מאכן אזוי ווי פיסלעך פון א קריגל, דברי רבי שמעון זעלטע רבי שמעון חכמים אוסרים, עד שיעמיק שלשה, מ'דארף אריינגראבן טיף אין די ערד, אזוי 3 טפחים, דעמאלטס זעט מען קלאר אז איך מיין נישט דא צו פארמיסטן, ס'איז storage, או עד שיגביה שלשה, אדער ער מאכט עס העכער ווי 3 טפחים, וואס מיינט צו זאגן, אזוי ווי געזאגט פריער אז ס'איז storage, עושה אדם זבלו אוצר, א מענטש מעג מאכן זיין מיסט פאר א magazine אזוי ווי, ער מוז נישט מאכן דווקא דריי מיסט בערגלעך אין איין סאה פעלד, נאר ער קען עס צוזאמען אלעס צוזאמען אין איין פלאץ און מאכן פון דעם א גרויסן א מיסט בארג. איז אמאל געווען א מיסט בארג? אין קעמפ איז נישט געווען קיין מיסט בארג? ניין. די laundry, אנדערע זאך. שוין. ר' מאיר אוסר, ר' מאיר זאגט ניין, עד שיעמיק שלשה, נאר אויב ער זינקט אריין 3 טפחים וטיב, או עד שיגביה שלשה, אדער וועט העכערן 3 טפחים, היה לו דבר מועט, אויב ער האט געהאט א קליינע אביסל מיסט מוסיף עליו הולך, מעג ער אייביג צולייגן נאך און נאך און נאך און נאך און נאך. רבי אלעזר בן עזריה אוסר, רבי אלעזר זאגט ניין, מען טאר נישט, עד שיעמיק שלשה, ער מוז איינזינקען 3 טפחים, או עד שיגביה שלשה, או עד שיתן על הסלע, ער לייגט זיך אויף א שטיין דארטן, וואס דאס ווייס איך קלאר אז איך וויל נישט איינזייען אין די שטיין, דאס איז אוועקצולייגן. זאגט די משנה ד', המדייר שדהו, איינער מאכט זיין פעלד פאר א שטאל, כדי צו פארמיסטיגן, וואס איז געווען איז אזוי, ער האט געמאכט דריי gates אזוי, און ער לאזט בהמות דארט נאקען, ס'ווערט פארמיסט פארמיסט פארמיסט, עושה סהר, זאל ער מאכן אן ארומגעצויגעלט פלאץ פון ארום און ארום, לבית סאתים צו 2 סאה שטח, אזוי, א פלאץ ווי עס קען זיך צו פארזייען דארף מען האבן 2 סאה זיין קענעך, און די פלאץ איז 100 איילן אויף 50, עוקר שלש רוחות, נו מ'נעמט אוועק די דריי gates, און מניח את האמצעית און לאזט די מיטעלסטע די פערד אזוי, און ער נעמט ארום די אנדערע, נמצא קומט אויס מדייר אז ער מאכט א שטאל בית ארבעה סאה אויף א שטח פון 4 סאה. ר' שמעון גליל אומר בית שמונה סאה מ'קען מאכן 8 סאה. כל שדה, הוסיף כל שדה, אויב איז א גאנצע פעלד געווען בית ארבעה סאים, משייר ממנו מקצת זאל איבערלאזן א קליין חלק ליידיג, מפני מראית העין, אז ס'זאל נישט אויסקוקן ווי ער פארמיסטיגט עס. און מוציא מן הסהר, און זאל ארויספירן מיסט פון שטאל ונותן תוך שדה, און מעג לייגן אויפן פעלד, כדרך מזבלים, אזוי ווי די שטייגער ווי די מיסט ארויספירערס מישן היי. יו דא רעדט מען וועגן א אנדערע זאך, נישט וועגן מיסט, נאר ווען מען אקערט פעלדער דארף מען ארויסנעמען שטיינער, אלע שטיינער וואס זענען דארט, און ארויס אז ס'זאל זיין smooth אלע זאכן. So, דעם פאר משניות גייט מען לערנען די דינים ווי אזוי און ווען זאל מען אויסהאקן שטיינער פון פעלד אין שמיטה צו בויען, אין א אופן וואס זאל נישט אויסקוקן ווי מען גרייט דאס פעלד צו פארזייען, נאר מען נעמט עס ארויס צו בויען. יא. לא יפתח אדם מחצב בתחילה. א מענטש טאר נישט עפענען אין שמיטה יאר א שטיין האקעריי, לכתחילה לתוך שדה ביי אים אין פעלד, עד שיהיה בו שלש מרביעות, נאר טאמער ס'איז שוין דא דריי layers פון שטיינער, שהם שלש על שלש, על רום שלש. ס'איז דריי דריי דריי, שיעורם, זייער צאל דארף זיין 27 אבנים, 27 שטיינער, ס'איז שוין געשטאנען פאר שמיטה יאר, ווייס איך אז דאס איז א שטיין האקעריי, דאס איז נישט קיין אקערן זיין. משנה ו'. יא, ס'ליגט דארטן פול מיט שטיינער, ווייס איך אז דאס איז א שטיינער פלאץ. ס'איז א stoner, נישט דער מין stoner, יא. משנה ו', גדר, א צוים, א gate, גדר gate, גדר, שיש בו עשר אבנים, וואס דארטן איז דא 10 שטיינער שעל משאו שניים שניים, וואס א לאסט פאר צוויי מענטשן צו יעדער איינער, הרי אלו נוטלין, מעג מען פון זיי אוועקגעפירט ווערן, ווייל ווען מען זעט אז מען מיינט נישט אפצורייניגן די פעלד און צו מאכן א פלאץ פון פארזייען, נאר זענען שטיינער צו בויען צו א אנדערע פלאץ. שיעור גדר, א שיעור פון צוים 10 טפחים און 10 טפחים די הויך, פחות מכאן, אויב ס'איז ווייניג פון דעם חצה מעג ער אפהאקן עד וגומר מוי, אבער ער לאזט איבער שטיינער פון אונטן, עד פחות מארץ, ביז ווייטער פון די ערד, טפח איין טפח די הויכקייט. במה דברים אמורים בתוך שלו, אין זיין אייגענע פעלד, אבל בתוך של חברו, מה שרוצה יטול מעג ער נעמען וואס ער וויל פון דארטן, וויבאלד די וועלט, די פעלד איז נישט זיינס, העל איך נישט טראכטן אז ער קומט דא יעצט אנצואקערן דא. במה דברים אמורים בזמן שלא התחיל בו, אויב ער האט נישט אנגעהויבן דערמיט מערב שביעית נאך פאר שמיטה, אבל אם התחיל בו מערב שמיעות, מה שרוצה נוטל, ווייל דעמאלטס זאג איך קלאר אז דאס איז נישט געמאכט צו אויס, דאס ער וויל סתם נעמען שטיינער, עס האט נישט מיט די מיט די דאס. משנה ז', אבנים, שטיינער שזעזעותן המחרישים, וואס די אקער-אייזן האט זיי צעפליקט, צערודערט אזוי. או שהיו מכוסות, אדער זענען געווען פארדעקט מיט ערד ווען עס גאר איז געווארן אויפגעדעקט. אם יש בהם שתיים, שעל משאו שניים שניים. אויב עס איז דא צווישן זיי צוויי גרויסע שטיינער, א לאסט פאר צוויי מענטשן צו יעדן איינעם, הרי נוטלין מעגן זיי אוועקפירן. המסקל שדהו, איינער וויל ארויסנעמען שטיינער פון זיין פעלד. נוטל את העליונות, זאל ער נעמען די אויבערשטע, וועלכע ליגן אויף די אנדערע שטיינער, ומניח את הנוגעות בארץ, דער וואס ליידט אויפן ערד, יענץ זאל ער לאזן. וכן גרגר של צרורות, פון קליינע שטיינערלעך פון gravel, או גל של אבנים אדער א בערגל פון גרעסערע שטיינער נוטל את העליונות, קען ער נעמען די אויבערשטע שטיינער, ומניח את הנוגעות בארץ, און לאזט איבער די וואס לאזן רירן אן די ערד. אם יש מתחתיהן סלע, אויב ס'איז דא אונטער זיי א פעלז, או קש אדער שטרוי, און מ'קען סיי ווי נישט אקערן הרי נוטלין, מעגן זיי נעמען די אונטערשטע שטיינער אויך. משנה ח', אין בונין מדריגות. מ'טאר נישט בויען קיין steps על פי הגאיות אבער איבער די טאלן ערב שביעית ערב שמיטה, משפסקו הגשמים, זייט די רעגנס האבן שוין אויפגעהערט מפני שמתקנין לשביעית, ווייל ס'טוט זיי פאררעכטן צו שמיטה יאר. אבל בונה הוא בשביעית, אבער מ'מעג בויען אין שמיטה יאר משפסקו הגשמים, מפני שמתקנין למוצאי שביעית ולא יסמוך בעפר, אבל עושה הוא חיץ, אבער מ'מעג מאכן א וואנט פון שטיינער. זאגט יעצט די משנה נאך א דין, אויב איינער בויט א gate אדער א בילדינג, איז כל אבן, יעדע שטיין פון פעלד, שיכול לפשוט את ידו, וואס ער קען וואס ער קען בלייבן שטיין אויף זיין פלאץ און אויסשטרעקן זיין הענט וליטול און נעמען, הרי זה נוטל קען ער עס נעמען. משנה ט'. אבני כתף, עס איז שווערע שטיינער וואס מען דארף טראגן אויפן אקסל, באות מכל מקום ווערן געברענגט פון איבעראל, והקבלן, און איינער וואס איז א contractor, מביא מכל מקום קען עס נעמען פון איבעראל, ווייל מען ווייסט קלאר אז ער קומט עס צו בויען, ס'איז נישט דא קיין מראית עין אז ער גייט דא אקערן און דאס. ואלו המקבלין אבני כתף, וואס זענען אקסל שטיינער? כל שאינו יכול לינטל באחת יד, ער קען עס נישט נעמען מיט איין הענט, ער מוז עס נאר לייגן אויף די אקסל, דברי מאיר, רבי יוסי אומר, אבני כתף כשמן, ס'איז אקסל שטיינער, אזוי ווי די נאמען, ס'הייסט, כל שאין ניטלת, אלעס וואס מ'קען לייגן אויף זיך שטיין, שלש על כתף, צוויי אדער דריי אויפן אקסל, דאס ווערן געזאגט. משנה י. הבונה גדר, איינער בויט א צוים בינו, צווישן זיך, זיין אייגענע פעלד, ובין רשות הרבים, צווישן א רשות הרבים, מותר להעמיק מעג מען גראבן טיף עד הסלע. ביז ער קומט צו א פעלז, מה יעשה בעפר, וואס זאל ער טון מיט די אויסגעגראבענע ערד? צובר ברשות הרבים, ער זאמלט עס צוזאם אין רשות הרבים, און מתקן און ער פאררעכט עס דארטן, ער מאכט עס גלאט, עס זאל נישט בלייבן קיין בערגלעך אין רשות הרבים. דברי רבי יהושע, רבי עקיבא אומר, כדרך שאין מקלקלין ברשות הרבים, כך לא יתקנו, מה יעשה בעפר, וואס זאל ער טון דעמאלטס מיט די ערד? צובר בתוך שדהו, עס זאל זיין ביי זיך אין פעלד. כדרך המזבלים, אזוי ווי די מיסט ארויספירער, זיי מאכן דריי מיסטלעך בערג, אזוי ווי מ'האט פריער גערעדט, משנה בית. וכן, די זעלבע מחלוקת איז אויך דא ביי החופר בור ושיח ומערה, ווען איינער גראבט א ברונעם אדער א גריב אדער א הייל, איז דאס האט נישט מיט שמיטה, נאר סתם אזוי ווען איינער וויל גראבן אין זיין אייגן פעלד נעבן רשות הרבים דארף ער ארויסווארפן די ערד. דאס איז עקסטערע הלכה. יעצט גייען מיר אריינגיין אין די גמרא. די גמרא ברכות דף לד עמוד א', אמר רב הונא, טעה בשלש ראשונות חוזר לראש. ס'טייטש אזוי, ס'דא א ערשטע בעל תפילה, אמאליגע צייטן נישט געווען יעדער געהאט א סידור, מ'האט געדארפט קענען די דאווענען, אדער האט נישט יעדער געקענט ליינען, און די בעל תפילה גייט צו ברוך אתה ה' אלקינו אלקי אבותינו אלקי אברהם אלקי יצחק ואלקי יעקב בדברו מחיה מתים במאמרו ואל הקדוש שכן כמוהו ונח לעמו ושבת און פארמישט זיך איך ווייס נישט וואס גייט פאר, okay, מען שיקט צו א צווייטן בית המקדש, א צווייטן בעל תפילה יעצט, און טאמער ער האט זיך טועה געווען אין די ערשטע דריי, קומט צו די צווייטע בעל תפילה, וואס זאל ער טון? חוזר לראש, זאל ער אנהייבן פונעם אנהייב, הייבט אן נאך ברוך אתה געהעריג. וואס איז טאמער ער האלט שוין אינמיטן ביי אתה חונן און די אמצעיות, ס'איז דא צוטיילט אויף דריי, ס'איז דא די אנהייב, וואס איז הייסט די ראשונות, ס'איז דא די סוף. וואס הייסט די אחרונות, און נאך די אמצעיות איז די אלע פון אתה חונן ביז רצה. so אויב טאמער ער האט זיך טועה געווען, וואס? so אבות, אבות איז אבות גבורות און קדושות איז די ערשטע דריי, און נאכדעם איז די ערשטע גרופע, נאכדעם איז דא אמצעיות מיינט זיך פון אתה חונן אלע personal תפילות פון אתה חונן ביז וואס מ'זאגט נישט אין די וואכן, וואס מ'זאגט נאר אין די וואכן נישט אין שבת, דאס הייסט אמצעיות, און די לעצטע דריי, וואס? שבת זאגט מען נישט אמצעיות. אה, שבת, פאר שבת, פאר שבת. but אמצעיות וואס ער רעדט דא רעדט מען פון די וואכענדיגע. דעמאלטס חוזר לאתה חונן, ער הייבט אן פון אתה חונן. ביי אחרונות האב איך געמאכט א טעות אין אחרונות, חוזר לעבודה הייבט ער אן פון לעבודה, וועלכע איז עבודה? רצה, רצה השם אלוקי, ורב אסי אמר, אמצעיות אין להן סדר, וואס ער האט פארגעסן זאל ער זאגן יענער, עס האט נישט קיין, עס האט נישט קיין סדר. מיתיבי רב ששת מהיכן חוזר? פון ווי זאל ער אנהייבן? מתחילת הברכה שטעה זה? פון די ברכה, פון אנהייב פון די ברכה ווי ער האט אנגעהויבן, תיובתא דרב הונא, שטימט נישט מיט רב הונא, וואס רב הונא האט דאך געזאגט אז אז חוזר, מען דארף אנהייבן פון אנהייב, פון אתה חונן, אמר לך רב הונא, אמצעיות כולהו חדא ברכת חנינא. רב הונא האלט אז אלע אלע ברכות די מיטלסטע איז איין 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 ברכה, ממילא דארף מען אנהייבן פון אתה חונן. אמר רב יהודה האט רב יהודה געזאגט, לעולם אל ישאל אדם צרכיו, א מענטש זאל נישט בעטן זיינע personal requests, לא בשלש ראשונות ולא בשלש אחרונות, און ס'מיינט די מפרשים זאגן שוין אז ס'מיינט דווקא personal, ווייל כלליות'דיגע זאכן זאגט מען יא, זכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, דאס זאגט מען יא, מי כמוך דאס זאגט מען יא, און די זעלבע זאך בספר חיים, דאס זאגט מען דווקא יא דארטן. שומע תפילה. וואס? שומע תפילה איז נאך א חלק פון די, איז נאך א חלק פון די אמצעיות, די מיטלסטע, ס'ענדיגט זיך רצה איז נאך שומע תפילה, right? יא, דארט קען מען יא זאגן, אבער באמצעיות, אלא באמצעיות, די מיטלסטע קען מען יא בעטן אייגענע personal תפילות. דאמר רבי חנינא, רבי חנינא זאגט ראשונות דומה לעבד שמסדר שבח לפני רבו. די ערשטע איז געגליכן אזוי ווי א עבד וואס גייט יעצט רעדן צו א רבי, צו זיין האר, איז די ערשטע זאך קודם הייבט ער אן צו זאגן זיינע זיינע שיינע זאכן און באדאנקן, און נאכדעם בעט ער זיינע זאכן און ענדיגט ער אויך מיט א שיינע זאך. אמצעיות דומה לעבד שמבקש פרס מרבו, ער בעט, ער request מען זאל העכערן די raise, ער request ער דארף האבן אינשורענס, ער דארף האבן benefits, דאס איז די צווייטע. אחרונות דומה לעבד שקיבל פרס מרבו, ער האט שוין באקומען, ונפטר, און ער ענדיגט זיך און ער געזעגנט זיך, והולך לו און ער גייט זיך זיין וועג. תנו רבנן, מיר האבן געלערנט מעשה בתלמיד אחד, ס'איז געווען א תלמיד שירד לפני התיבה, איז אראפגעגאנגען פארן עמוד, דאס הייסט אראפגעגאנגען, אין אמאליגע צייטן, קענסט זען אין פראג, אין די אלטע שול טאקע, דארט ווי די מנהל איז געשטאנען, איז דא א step אראפ. און דארט, נישט נאר דארט, כ'האב שוין געזען אין אסאך שולן, אין די אמאליגע שולן, זעט מען אז צו גיין צום עמוד, איז מען אראפגעגאנגען א טרעפ. ירד לפני התיבה, פארוואס אראפגעגאנגען? ווייל מ'האט געדרשנט ממעמקים קראתיך ה', אז איך בין דער בעל תפילה, איך בין דער וואס represent די גאנצע זאך און ס'דארף קומען פון א טיפעניש, האט מען לויט דעם כדי צו represent ן דעם טיפעניש, האט מען אראפגעגראבן א step, און דאס איז געווען, וועגן דעם האט מען עס גערופן יורד לפני התיבה. so פארוואס טוט מען עס נישט היינט? היינטיגע שולן קוקן שוין אויס בכלל אנדערש ווי אמאליגע שולן. ס'איז א גוטע קשיא, אמאל פלעגט מען מאכן 12 פענסטערס אין יעדע שול, היינט איז מען שוין אזוי מקפיד אויף דעם. ס'האט זיך אסאך געטוישט ווייל ווען די רעפארמער זענען געקומען האבן זיי זייער שטארק מקפיד געווען אז די שול זאל זיין אלע די מיני זאכן, אבער זיי האבן עס אויך געמאכט כאילו א church look און אלע זאכן, האבן אונז געמאכט פונקט פארקערט, מ'גייט, ניין מ'גייט נישט, אזוי ווי מיט, אזוי ווי מיט דוכנ'ען, יא דוכנ'ען אין, פארוואס פארוואס דוכנ'ט מען נישט אין חוץ לארץ? באמת, מען האט געלערנט אין זוהר גרויסע ברכות וואס קומט פון דוכנ'ען, וואלט מען געדארפט נאר אין ארץ ישראל דוכנ'ט מען, יא? דער רבי זכרונו לברכה האט געזאגט אז אז דער רבי זכרונו לברכה האט איך האב פארגעלערנט דעם צו קדושת יואל, ווי ער זאגט דארטן אז די ברכות פון ארץ ישראל איז אזוי powerful אז גאנץ די גאנצע חוץ לארץ די גאנצע וועלט איז יונק פון די פון די השפעות פון די ברכת כהנים אין ארץ ישראל, און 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 איך האב געהערט א מעשה יעצט אז א איד איז געקומען צו רבי חיים קנייבסקי און האט זיך אויסגעוויינט צו אים אז ער ווארט אים אויף א process א פראצעס פון עפעס וואס גייט אים ווארטן 10 יאר תפיסה, און ער דארף א ברכה זאל דאס, האט ער געזאגט מען גייט ביי די אלע ברכות געפינען זיך ביי ברכת כהנים, און next מאל גייסטו א ברכת כהנים, דארט אין ישראל געשעט עס יעדן טאג, וויין דיך אויס, בעט דיך אויס דארטן אז ס'זאל זיין יהפך לרע לטובה, און ער איז געגאנגען טאקע דארטן, און ס'איז געווארן אפגערוקט צו פון 10 יאר צו 2 יאר, און נאכדעם איז ער געגאנגען נאכאמאל, בקיצור ס'איז געווארן, ער איז געווארן completely clean, so א מענטש דארף אזא סגולה, קען ער גיין אייביג דא אין ארץ ישראל, דא אין ארץ ישראל, דא נישט קיין ארץ ישראל, אבער דא קען מען גיין צו שיינערס, ביי א ספרדישע מנין איז עס נאך אלץ דא, קען מען געהעריג מאכן, און איך געדענק דא ווען רבי קארן האט געוואלט, רבי לענקרי האט געוואלט צוריק איינפירן דא אין אמעריקע אויכעט, וואס עס איז געווען א מדובר דעמאלטס, און די סיבה פארוואס טאקע ס'איז אזוי הארב אז מ'זאל עס נישט מאכן דא, איז ווייל שבתי צבי האט געוואלט מסדר זיין אין חוץ לארץ אז מ'זאל צוריק זוכן, ממילא איז מען געגאנגען אזוי דווקא פארקערט. די זעלבע reason פארוואס די שולן זענען נישט געבויט ווי אמאליגע הערליכע שולן אויך ווייל ס'איז אפצורעדן. וואס? ברכת כהנים? יא. און? עפעס געשען. עפעס איז געשען? א פייער איז. שוין, בקיצור, מ'וויל קען מען גיין צו די ספרדים, אלעס איז רואיג, נישט קיין פייער. אלעס שטיל, אלעס שטיל, okay. שוין, און גיימער יעצט ווייטער. תנא רבנן מעשה בתלמיד אחד שירד לפני התיבה וואס ער איז געגאנגען פארן עמוד מפני רבי אליעזר פאר רבי אליעזר והיה מאריך יותר מדאי ער האט געדאווענט זייער לאנג. אמר לו תלמידיו האבן זיי אים געזאגט רבינו, רבי, כמה ארכן הוא זה, ער דאווענט דאך אזוי לאנג. אמר להם כלום מאריך יותר ממשה רבינו, ער דאווענט לענגער ווי משה רבינו, דכתיב ביה, ווי לאנג האט משה רבינו געדאווענט דעמאלטס? את ארבעים היום ואת ארבעים הלילה, פערציג טעג און פערציג נעכט האט ער געדאווענט פארן אייבערשטן, וגומר. עס צו מיינען אז ס'האט איז זיין שיטה געווען און מעג מאריך זיין. יעצט איז די נעקסטע מעשה. שוב מעשה בתלמיד אחד שהלך לפני התיבה בפני רבי אליעזר, והיה מקצר יותר מדאי, ער האט אזוי שנעל געדאווענט. מורא'דיג שנעל. ס'האט מיר פארציילט אמאל נחמן ליכטער, דאווענט דא פארן עמוד אין ברייוואוד, און ער מאכט א שנעלע תפילה פאר די עם מענטשן וואס גייען ארבעטן, איז עס א מורא'דיגע זאך, מ'קומט אן, ער האט א מורא'דיגע גוטע חיתוך הדיבור, און ער הייבט אן, און ער ענדיגט ביז 18 מינוט whatever. זאג איך אים, wow, וויאזוי מאכסטו אזוי שנעל? אזוי פארציילט ער מיר א מעשה, אז ס'איז געווען אין וויזשניץ א איד וואס האט געדאווענט נאך שנעלער, ער האט געדאווענט אזוי שנעל, אז מ'איז געגאנגען פאר מעשר, מ'איז געגאנגען צום רבי'ן זאגן, דער איד דאווענט, ער כיפערט אזוי שנעל אפ, ער מאכט אין 12 מינוט מאכט ער די גאנצע דאווענען, אזוי? רופט מען אריין, רופט מען אריין, דער רבי זאגט אים, איך הער זאגן דו דאווענסט אז 12 מינוט א געדאווענען, דער רבי, ס'קען נישט זיין, ס'מוז זיין ס'געווען ראש חודש דעמאלטס. אז ס'איז אזוי לאנג 12 מינוט, געווענליך מאך איך שנעלער. so, ס'איז געווען, עס איז אמאל א תפילה, מ'קען עס מאכן שנעל, קורץ, שנעל. so, שוב מעשה בתלמיד אחד שירד לפני התיבה בפני רבי אליעזר, והיה מקצר יותר מדאי, און ער איז געווען סאך סאך, ער איז געווען זייער שנעל געווען. אמרו תלמידיו, כמה קצרן הוא זה. זעסט אז רבי אליעזר האט פון יעדן געטראפן עפעס א, עפעס א דאס, ער איז נישט געגאנגען מוסר זאגן פאר יענעם, פארקערט, ער האט געזאגט מוסר פאר די complainers. זיי complain סט נישט, רואיג צו ענק, don't take everything so serious. ער איז מאריך געווען, משה רבינו האט לענגערע מאריך געווען. אה, איז צו מיינען אז משה איז דער מאריך, הער אויף יעצט. אמר להם, רבי, רבי איז א קצרן, ער זאגט אזוי שנעל. און כלום מקצר יותר ממשה רבינו, ער דאווענט עפעס שנעלער ווי משה רבינו, דכתיב וואס שטייט, משה רבינו געבעטן אין תפילה, און ס'איז געווען פינף ווערטער, קל נא רפא נא לה, דאס איז געווען. און שוין, זעסט דאך. so ס'איז גארנישט, מ'קען דאווענען קורץ, מ'קען דאווענען לאנג, ובלבד שיכוון לבו לשמים, און דארפסט נישט complain ען, דארפסט נישט פארשעמען קיינעם, דארפסט נישט בארעדן קיינעם, דאווען מיט, דאס איז די בעל תפילה יעצט. next. אמר רבי יעקב, אמר רב חסדא. רבי יעקב נאך פון רב חסדא, אז פון די פינף ווערטער לערנט מען זיך אויס נאך א זאך. כל המבקש רחמים על חברו, א מענטש זאגט מיר אסאך מאל, איך וויל דאווענען פאר יענעם, איך ווייס נישט וואס איז זיין מאמע'ס נאמען. זאג גארנישט. זאג פאר די אייבערשטער יענעמ'ס נאמען plain. ער וועט וויסן. ער וועט שוין וויסן. דער אייבערשטער ווייסט. ווייל וראיה, דא האסטו די ראיה. כל המבקש רחמים על חברו, איינער וואס בעט רחמים פון זיין חבר, אין צריך אפילו להזכיר שמו. דארפסט אפילו נישט דערמאנען זיין נאמען. שנאמר, ווייל דא זעסטו, ער האט געבעטן קל נא, רפא נא לה. ולא קא מדכר שמא דמרים, ער דערמאנט נישט די ווארט פון פון די נאמען פון מרים. און זעסט דאך דא אז מען קען געראטעוועט ווערן. שוין. יעצט גיימיר לערנען זוהר הקדוש. אין זוהר הקדוש יעצט וועל איך פארציילן די מעשה, אז איך האב געהאט א יוגנט, צוויי אפאר יוגנט חברים, און זיי האבן, ס'איז געקומען א מורא'דיגע זמן, און זיי האבן זיך משדך געווען איינער מיט די צווייטן, און ס'איז געווען א גרויסע שמחה, צוויי חברים וואס קענען זיך שוין פון לאנגע צייטן, און קומען פונעם זעלבן חדר, זענען זיך משדך, ס'איז א גרויסע שמחה דאס. אסאך מאל די שמחה פון די שידוך איז נאך אסאך מאל מער ווי די יונגעל און די מיידל, אזוי ווי די מחתנים שטימען געפערליך, מורא'דיג גוט, ס'איז א שיינע שידוך געווען, אלעס פיין און וואויל, הערליכע חתונה, אלעס פיין. למעשה, נישט יעדע שידוך ארבעט זיך אויס, און די שידוך האט זיך נישט אויסגעארבעט, זיי האבן געהאט א קינד טאקע, beautiful, פיינע לעכטיגע קינד, און די שידוך האט זיך נישט אויסגעארבעט, ס'טייטש זיי האבן געלעבט ווי לאנג מ'האט געקענט, און נאכדעם איז ס'איז געווען איינע פון די פרשות אין תורה, וואס איז 12 שורות און ס'איז זיך געענדיגט זיי. פארשטייט זיך אז דאס קומט אויך מיט אסאך, מיט אסאך pain, מיט אסאך, א שווערע דורכגאנג, מ'ווינטשט נישט אויף קיינעם דאס, ס'איז נישט קיין גרינגע דורכגאנג. און ס'איז געווארן אזוי ווי די צוויי ידידים זענען געווארן כאילו שווער הארץ איינער פארן צווייטן, און ס'איז געווארן דער און דאס, און יעדעס מאל געווארן, ס'איז געווען א painful experience פאר ביידע פון זיי, ווייל זיי האבן נישט געוואלט זיין צוקריגט, דאס איז וואס דארף מען זיין צוקריגט, אבער אידך גיסא, די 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 יו נאו די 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 peer pressure פון די וועלט ארבעט אזוי, אז ער האט טענות און ער האט יענע טענות און יענע, למעשה איז געשען א אינטערעסאנטע דרך אז יעצט אז זיי האבן באשלאסן, גענוג געווען, מ'קען שוין נישט מער, ס'איז געווען ביי עפעס א שמחה, איך קום ארויס פון די שמחה, און איך קען נישט גלייבן וואס איך זע, די צוויי חברה זיצן דארט און שטייען צוזאמען און שמועסן, און איך גיי צו און איך זאג, wow, I'm sorry, איך מיש מיך אריין דא, איך וויל זיין א חלק פון דעם, דאס איז דאך א, דאס איז א עובדא פון, איך האב געהאט גערעדט מיט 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 זיי ביידע פארדעם, כאילו אז, יו נאו, ס'איז א גוטע move דאס, אבער ווייסט. איך מיש מיך נישט אריין אין ענקער ווייל איך קען נישט איך קען נישט אריינלייגן זיך אין מיין אין דיין שיך אבער אז דו טוסט עס איז א גוטע זאך. למעשה איך קום אן דארט און איך זעה דעם מצב אין front פון מיך. ס'איז געווען דאס איז געווען דאנערשטאג, דאנערשטאג פרשת נשא. און און בקיצור איינער זאגט פארן צווייטן אז איך ווייס עס איז ארויסגעקומען אסאך צער פון דעם, עס איז געקומען דורך מיך, איך וויל דיך איבערבעטן. אונז האבן א אייניקל צוזאמען, און איך וויל אונז זאלן קענען זיך אייביג פרייען ביי די שמחה אן קיין שום. תגרה, אן קיין שום pain, זאל מען ביידע שעפן נחת, ס'זאל נישט זיין צווישן אונז קיין שום דאס, ס'האט זיך נישט אויסגעארבעט, ברוך השם, זאגט איך בין מתפלל אייביג פאר דיין קינד, און ער זאגט איך ווייס, איך בין איך איך וויל אייביג די בעסטע פאר דיינס אויכעט, ס'איז דאך נישט מער ווי די עלטערן פון מיין פון מיין אייניקל. און ס'איז געווען עפעס אזא מין הערליכע מאמענט, און איינער זאגט פאר דעם צווייטן זאלסט וויסן אז כ'האב שוין געהאט, כ'האב געהאט א חלום וואס איך בעט דיך איבער. אזוי ווייט איז געווען אז כ'האב שוין געהאט א חלום, מיין greatest dream איז געווען אז זאל דיך איבערבעטן. מיין גרעסטע חלום איז געווען, ווייל ס'איז נישטא קיין גרעסערע זאך ווי דעם, אז ס'זאל זיין אז דאס קינד וואקסט אויף, די אייניקל, און ס'איז דא שלום צווישן די זיידעס, ס'איז נישטא קיין שענערע זאך ווי דעם. איך געדענק אין ישיבה, איך האב געלערנט אין שלעזינגערס אין לאנדאן, האב איך געזען דעמאלטס אז ס'איז געווען א בחור'ל דעמאלטס, מיין עידזש, איך בין געווען 16, 17, 16, sixteen, seventeen, און ס'איז געווען דארטן, זיין יונגערע ברודער האט בר מצוה געהאט. זיין טאטע מאמע זענען געווען גע'גט, דער בחור'לס טאטע מאמע, און די מאמע האט חתונה געהאט נאכאמאל מיט איינעם, און איך האב געזען א מורא'דיגע זאך, די נייע טאטע, זע איך, קומט און האלט אונטער די ערשטע טאטע'ס טאטע, די זיידע פון די פון די בר מצוה, האלט, ער איז שוין געווען אן עלטערע איד, האלט אים אונטער, און די נייע מאמע קומט עפענען אויף די טיר פאר זיי ביידע, און איך געדענק איך האב עס אנגעקוקט מיט אזא מין, wow, דאס איז די dream, יעדע קינד וואס גייט דורך דאס, איינע פון די שווערסטע זאכן איז די קאנפליקט וואס גייט פאר צווישן די מחלוקת, ווייל מען טרעפט זיך אינמיטן, מען וויל געפעלן די טאטע, מען וויל געפעלן די מאמע, און מען פילט אז מען מוז score ן point, אדער דאס אדער יענער מוז נעמען א זייט, פארוואס? פארוואס לייגסטו זיי אריין דאס? ער האט זיך נישט אויסגעארבעט, עס איז געשען אזוי, but יעצט מוז מען נישט fight ן ווייטער. כ'דענק איך האב אמאל געהאט, געווען עפעס עוסק אין עפעס איינעם וועגן עפעס א גט, האב איך גערעדט מיט די דינובער רבי זאל זיין געזונט, האט דינובער רבי אריבערגערופן יענע מענטשן און געזאגט, ס'איז דא אמאל זאגט ער אז מען האט שיין חתונה, ס'איז א beautiful זאך, מען האט שיין חתונה, און אמאל דארף מען זיך גט'ן, דארף מען זען ס'זאל אויך זיין, מען זאל שיין זיך גט'ן. ס'איז אויך א זאך, ווען מען גט זיך שיין, וואס געשענט איז, אז דער אייבערשטער וועט העלפן ווייטער, ער גייט ווערן א חתן, זי גייט ווערן א כלה, און מען גייט זיך נאכפרעגן, וויאזוי איז געווען די גט, אה, ס'איז געווען געפערליך, ער האט יענעם אפגעטון און דער האט אים אפגעטון, ס'איז געווען א messy divorce, messy divorce קומט נישט צוזאמען די צוויי ווערטער, ווייסט וואס איז געשען דעמאלטס, יענער גייט אה, נישט אז ער קוקט פאר אז ער גייט זיך אויך גט'ן מיט זיי, but עס איז אזעלכע שווערע מענטשן, איך ווייס נישט, דאס איז א מורא'דיגע litmus test, אויב זאגט מען ניין, ס'איז געווען אביסל שווער אין די beginning, יא, אבער זיי האבן געמאכט שלום, זיי האבן געארבעט אויף א מורא'דיגע harmony, אויף א הערליכע אופן צוזאמען, ביי סאטמאר האב איך געטראפן א איד זאגט מיר אז ווען איך האב מיך גע'גט, אנהייב איז עס געווען אזוי ווי האלב אזוי צופליקט אזוי, אבער איך האב געשיקט די ווידיאו פון די קרבתני, יא האסט געהערט דעמאלטס? איך האב געשיקט די קרבתני און פאר מיין עקס זאגט ער, און פון דעמאלטס אן איז עס harmony, איך זע מיינע קינדער יעדע צוויי וואכן שבת און דארטן, עס איז beautiful, מיינע קינדער וואקסן אויף געזונטע, וואוילע, לעכטיגע, happy מענטשן. ס'מוז נישט זיין די טאטע מאמע זענען חתונה געהאט, אבער עס זאל זיין שלום, די עיקר וואס עס צוברעכט עס איז די מחלוקת, די fear, די שנאה, די whatever ס'איז. so, צוריק צו די, צוריק צו דעם איד דא, די צוויי חשוב'ע טייערע הייליגע צדיקים, ווייל איך רוף זיי אן הייליגע צדיקים וואס זיי האבן געטון דאס כאטש עס איז נישט געווען א באקוועמע זאך, און זיי האבן געמאכט שלום, זיי האבן זיך איבערגעבעטן, און זיי האבן געזאגט פון היינט און ווייטער, יעדע שמחה ס'זאל קומען, זאל מען זיך אייביג פרייען צוזאמען, מען זאל זיך קענען איינעם צום צווייטן רעדן, ס'זאל זיין א beautiful זאך, ס'זאל זיין אהבה אחווה ושלום ורעות. און כ'האב עס געהערט און כ'האב געזאגט פאר ענק, דו ווייסט דאס איז א זייער אינטערעסאנטע זאך, אלס בעל החק מוז איך ענק פארציילן עפעס, איך האב פארגעלערנט אין יום חמישי אין חק, וואס האבן מיר געלערנט יום חמישי אין חק? די הייליגע זוהר, און די הייליגע זוהר שרייבט דארטן, תנא, אמר רבי יוסי, בשעתא דכהנא פריס ידוי, ווען די כהנים רוחן טאר מען נישט קוקן דארטן, פארוואס? ווייל די שכינה רוהט דארטן, פארוואס רוהט די שכינה דארטן? ווייל ס'איז געהערט דעמאלטס אשתכח שלמא בכולא, ס'איז דא א שלום פון די גאנצע וועלט דעמאלטס, די אייבערשטער זאגט דעמאלטס דארטן, אז נאך מער זאגט ער, אז טאמער איינער האט א שווערע dream, אדער איינער האט עפעס dreams, ער האט חלומות וואס ער וויל ס'זאל מקוים ווערן, אדער ער וויל אז א שלעכטע חלום זאל נישט מקוים ווערן, איז דעמאלטס די צייט צו מתפלל זיין, ווייל ס'איז דא שלום, וישם לך שלום, און דער אייבערשטער אליינס זאגט אז ווען די כהנים וועלן בענטשן, ואני אברכם, ווען דער כהן זאגט, ושמו שמי על בני על בני ישראל, ואני אברכם, לייג מיין נאמען דארטן, זיי זאגן יברכך ה', יאר ה' פניו אליך ויחנך, ישא ה' פניו אליך, וישם לך, און איך וועל געבן פאר דיך וואס? שלום. האב איך געזאגט, דו האסט געהאט א חלום אז דו האסט דיך איבערגעבעטן מיט אים? און guess what, אין דעם טאג וואס זיי זוהר ווערט געלערנט ביי טויזנטער מענטשן אין אויף דער וועלט, איז די, איז גייט אן די די energy, אין די טאג האסטו אפילו נישט געוואוסט, האסט דיך איבערגעבעטן יעצט דא, אין די וואך וואס מען ליינט אין די פרשה פון, אין די טאג, אין די וואך, פרשת נשא, ליינט מען די די ברכת כהנים, וישם לך שלום, און ס'איז געווארן א שלום דארטן, שלום לעילא ושלום לטאטע ושלום למאמע, און ס'איז געווארן ממש א שלום דארטן, וואס איז די שענסטע זאך דאס, עטס זאלט וויסן, די אלע מענטשן וואס גייען דורך די מינע זאכן, אויב עטס קענטס דאס ערלעדיגן, איז עס די שענסטע מתנה וואס עטס קענטס געבן פאר ענקער קינד, די שענסטע מתנה, חוץ אויב עטס קענטס חתונה האבן נאכאמאל און ס'ארבעט זיך אויס, דאס איז אביסל א שענערע מתנה, but אויב אפילו ס'ארבעט זיך נישט אויס און ס'איז נישט געמאכט איינער פארן צווייטן. און אבער ענקער קינדער זענען אונטער קאנפליקט, כדי זיי זאלן פילן רואיג, אפילו פאר זייער וועגן, צו מאכן שלום צווישן די זיידעס, די באבעס, וואס דארף די זיידע ליידן יעצט נעבעך? איך וויל נישט די זיידע זאל רעדן צו אים, פארוואס? פארוואס? come on. שוין, sorry, איך האב געוואלט פארציילן דאס. א beautiful מעשה? מיר גייען ווארטן דערויף, וויפיל מינוט האלט מען יעצט? 90. 90 מינוט? ס'גייט זיין די לענגסטע שיעור אזוי האב איך געזאגט. הערליך. יא, לאמיר גיין full all the way. ס'איז א לאנגע זונטאג, יעדער איינער האט צייט. בהעלותך, מ'גייט העכער און העכער. יעצט, טו מיך א טובה, ווייל כ'האב מיך נישט, ווייס איך, איך וועל פרובירן אליינס, okay. ניין, יא, לאמיך אריינקוקן אין יענע, אין יענע זוהר, ווייל ווען כ'קוק מיך נישט פאר, איז מיר דאס גרינגער. דא, דו האסט א אנדערע? וואס נעמען די? די וואס האב איך דא געשריבן? אה, okay, פיין. יעצט גייט מען דא רעדן וועגן די גרויסע ליבשאפט וואס דער אייבערשטער האט פאר די אידישע קינדער, און אונז ארויסגעצויגן פון מצרים, אויף וואס? כדי צו קענען אונז געבן די תורה. און ביי מכת בכורות האט דער אייבערשטער געטון מיט אליינס, בכבודו, לא על ידי המלאך ולא על ידי שריו, אלא בכבודו ובעצמו, האט ער גענומען נקמה אין די מצריים, לעשות נקמה בגוים, און נישט דורך א מלאך און נישט דורך א שרף, און ער גייט אויך זאגן אז יענע נאכט האבן די מלאכים נישט געזינגען קיין שירה, זיי האבן געוואלט, אבער דער אייבערשטער און די גאנצע פמליא איז אראפגעקומען אונטן צו הערן וויאזוי די אידן זאגן שירה. און דעם איז פקידה בתר דא, יא? מצוה עלינו לספר ביציאת מצרים, געדענקסט נאך? ווער ס'געדענקט נאך יענעם, ווען עס איז געווען דינסטאג פרשת בוא מיין איך, האבן מיר געלערנט יענעם זוהר, וועגן די פקידה בתר דא וואס מ'לערנט פאר ביי די פסח ביינאכט. דא גייט מען פארציילן זוהר. רבי אבא פתח, רבי אבא האט אנגעהויבן אזוי, אשרי העם יודעי תרועה אדוני באור פניך יהלכון. Wow! רבותי, עס קומט שוין די נעקסטע יום טוב ראש השנה. I mean תשעה באב hopefully וועט אויך זיין א יום טוב. רבי אבא פתח אשרי העם יודעי תרועה השם באור פניך יהלכון. האי קרא קמי, די פסוק האט מען שוין מפרש געווען אויף א אנדערע פלאץ. אבל תא חזי, קום און זע. זכאין אינון ישראל, וואויל זענען די אידישע קינדער, דקודשא בריך הוא יהב לן אורייתא קדישא, וואס דער אייבערשטער האט זיי געגעבן די הייליגע תורה, ואוליף לן אורחוי לאתדבקא ביה, און ער לערנט מיט זיי זיינע וועגן ווי אזוי צו ווערן connected מיט זיי, אזוי האט מען שוין געלערנט אז די מצוות איז connectors, ס'איז וועגן ווי אזוי צו connect ן צום אייבערשטן, און למיטר פקודי דאורייתא און צו היטן די מצוות פון די תורה, למזכי בהו לעלמא דאתי, כדי דורך דעם זאלן זיי זוכה זיין צו אן eternal life, צו א infinite life פון עולם הבא, וקרב להו בשעתא דנפקי ממצרים, און ער האט זיי דערנענטערט צו אים אין די צייט וואס מען איז ארויסגעגאנגען פון מצרים, כאטשיג וואס ער האט נישט געגעבן די תורה נאך פופציג טעג, יא? פארוואס? ווייל די נאנטקייט איז געווען דהא כדין אפיק לון ברשות אחרא, ער האט זיי ארויסגענומען דעמאלטס פון די מ"ט שערי טומאה, פון די מצריים, פון די ערגסטע פלאץ האט זיי ארויסגענומען דארטן, פון די סטרא אחרא, וסליק לון, ער האט זיי ארויפגעברענגט בהעלותך את הנרות, ער האט זיי ארויפגעברענגט אזוי הויעך, לאתאחדא בשמיה, אזוי ווייט, ביז מתן תורה, וואס דארטן איז ער געווארן ממש איינס מיטן נאמען פונעם הייליגן באשעפער, וכדין אקרון בני ישראל, בני חורין מכולא. ער האט זיי געזאגט אזוי, עטס זענטס נעבעך געווען אונטער די מצריים, עבדים היינו לפרעה במצרים, עטס זענטס געווען עבדים, אבער השתא הכא השתא בני חורין, איך האב ענק ארויסגעצויגן, עטס זענטס נישט אונטער addicted צו יענעם, עטס זענטס נישט קיין slaves צו ענקערע addictions, צו ענקערע זאכן, עטס זענטס ארויסגעצויגן געווארן, און עטס האטס freedom יעצט, עטס זענטס פריי צו היטן די תורה, פריי צו connect ן צו עפעס העכערס, פריי צו connect ן צו די ultimate love פונעם אייבערשטן. עס ווערט אנגערופן בני ישראל יעצט, עס איז שוין נישט בני פרעה מיט די Hebrews פון די Israelites, עס איז בני ישראל, די אידישע קינדער, דלא יתבי תחות רשותא אחרא, אז עס גייט שוין מער נישט צוריק דארטן אונטער די רשות פון די סטרא אחרא, וסליק לון, און האט עס ארויפגעברענגט לאחדא בשמיה, צו ווערן נתקשר און צו ווערן נאנט מיט די שם פון די הוויה פון דעם הייליגן באשעפער, דסליק על כולא ושליט על עילאים ותתאים, וואס האט אים ארויפגעברענגט פון די העכסטע כוחות און וואס דער אייבערשטער האט געוועלטיגט אויף די אויבערשטע און אויף די אונטערשטע, און מגו רחמיתא דלהון, און וועגן די גרויסע אהבה וואס ער האט צו זיי, קרא לון האט ער זיי אנגערופן נישט מיינע, מיינע, ער האט נישט אנגערופן זיי די Jewish nation אדער די, די, ער זאגט בני. בכורי ישראל, מיין קינד, מיין עלטסטע קינד, מיין זיסטע קינד, מיין באליבסטע קינד, ישראל, כגוונא עילאה, אזוי ווי די כח הקדושה פון אויבן ווערט אנגערופן בכור ישראל, האט ער לעומת זה וואס איז געשען, ועל דא קטל כל בכור דלעילא ותתא, האט ער געהארגעט אלע בכורות פון די כוחות און קליפות וואס ווערן אויך אנגערופן בכור, סיי פון אויבן און סיי פון אונטן, ושרא קטירין ואסירין דעילאין ותתאין, און האט אויפגעבינדען די קניפן און די connection וואס זיי האבן געהאט דעמאלטס מיט די כח הטומאה, די אידן זענען געווען אריינגעקניפט און אריינגעבינדען מיט די כוחות הטומאה, ער האט זיי אויפגעדעקט, ער האט זיי אויפגעעפנט די אלע קניפעס, דורכגעריסן די אלע chains פון אויבן און פון אונטן, בגין לאפוקא לון, כדי ער זאל קענען זיי ארויסציען פון די שעבוד פון מצרים, און דורך דעם ועבד לון בני חורין מכולא, און ער האט זיי געמאכט עס זאל זיין בני חורין פון אלעם, סיי פון מצרים דא אונטן, און סיי פון די צער פון מצרים פון אויבן. ועל דא און וועגן דעם, וויבאלד ער האט מגלה געווען זיין ליבשאפט, לא בעי קודשא בריך הוא, האט דער אייבערשטער נישט געוואלט זיי ארויסציען מיט קיין לא מלאך, נישט דורך א מלאך, ולא שרף, און נישט דורך א שרף, אלא איהו, נאר ער אליינס, בכבודו ובעצמו, הקדוש ברוך הוא, ועוד, און נאך א טעם פארוואס האט ער זיי נישט ארויסגעצויגן דורך א מלאך, וויבאלד ער האט געדארפט שלאגן דעם די מצריים, די בכורים פון מצרים, דהא איהו ידע לאבחנא, און נאר דער אייבערשטער ווייסט צו מבחין זיין ווער איז באמת א בכור, און למידע כולא, ער ווייסט זיך אלע באהעלטענישן דארטן, אזוי האט מען שוין גערעדט דעמאלטס דארטן, די מצריים האבן געהאט affairs רעכטס און לינקס, ווער איז די בכור, וועם איז בכור, פלוצלינג האט זיי געהאט דריי בכורים וואס זענען געשטארבן, וויאזוי, וויאזוי, דער איז נישט קיין בכור, אה, דאס איז געווען די מעשה, פלוצלינג האט מען געזען דעמאלטס אלע סוטה stories, ולמידע כולא, און ער ווייסט דאך, דער אייבערשטער ווייסט דאך אלע נסתרות, ולמשרי אסירין, און מתיר צו זיין, און צו אויפבינדען די אלע פארקניפטע, די אלע צוגעבינדענע אידישע קינדער פון גלות, ולאו אינון ברשותא דשליח אחרא, וואס די זאכן האט מען נישט אוועקגעגעבן, איבערגעגעבן פאר קיין אנדערן שליח, אלא בידי, נאר אין די הענט פונעם הייליגן באשעפער, תא חזי קומען זיי, בההוא ליליא, אין יענע נאכט. דבעי קודשא בריך הוא לקטלא כל אינון בכורי, וואס דער אייבערשטער געוואלט הרג'ענען אלע בכורים פון מצרים, כמה דאיתמר אזוי האט מען שוין מבאר געווען, בשעתא דרמית ליליא, ווען די נאכט איז אראפגעקומען, אתו, זענען די מלאכים געקומען, מזמרין לזמרא קמיה, זיי האבן געוואלט קומען און זינגען שירה פארן באשעפער, אמר לון, האט דער אייבערשטער געזאגט, לאו עידן הוא, יעצט איז נישט קיין צייט פאר קיין שירה, דא שירתא אחרא מזמרין בני בארעא, מיינע קינדער, מיינע הייליגע קינדער זינגען אן אנדערע שירה אויף די ערד, וועלכע וועלכע שירה? זיי זאגן הלל ווען זיי עסן דעם קרבן פסח, בשעתא דאתפליג ליליא, ווען ס'קומט חצות לילה, אתער רוח צפון, איז נתעורר געווארן א רוח צפונית וואס קומט פון צד הדין, וקודשא בריך הוא כדין עבד נקמין, און דער אייבערשטער האט דעמאלטס געמאכט נקמות, לעשות נקמות בגוים, האט געמאכט נקמות אין די מצריים, וישראל אבער די אידישע קינדער מזמרים, האבן געזינגען ואומרים און זיי האבן געזאגט הללו הלל בקול רם מיט א הויכן קול, וכדין דעמאלטס עבד לון בני חורין מכולא, דעמאלטס האט די אייבערשטער זיי געמאכט פריי פון אלעם, פון אלע אלע משעבודים, ומלאכים עילאים, און די הייליגע אויבערשטע מלאכים, וכל משריין, און אלע מחנות פון די שרי מעלה, כולהו הוו צייתין, און אלע האבן צוגעהערט להון צו זיי, לקליהון דישראל, פון די קול פון די שירה פון די אידישע קינדער. בתר דאתגזרו, נאכדעם וואס די בני ישראל האבן זיך גע'מל'ט נאך ערב פסח, רשימו האבן זיי געצייכנט לבתיהון זייערע הייזער מההוא דמא, פון זייער בלוט פון די מילה ומדמא דפסחא און פון די בלוט פון די קרבן פסח, בתלת רשימין, אויף דריי פלעצער ווי זיי האבן אנגעצייכנט ווי דאס איז געווען, על המשקוף, ועל שתי המזוזות, מאי טעמא, וואס עפעס, הא אוקמוה האט מען שוין אויך מבאר געווען אויף א אנדערע פלאץ, בגין דאיהי רשימה קדישא ווייל דאס איז געווען א רושם פון קדושה, ומחבלא, און די אלע וואס האבן משחית געווען געוואלט געוואלט קומען פארטיליגן אלע בכורים, כד הוא נפיק. ווען ער איז ארויסגעגאנגען דארטן צו צו attack ן די מצריים, וחמא ההוא דמא, און ער האט געזען די בלוט, דההוא רשום וואס איז אנגעצייכנט ההוא פסחא אויף דעם טיר, חייס עליה דישראל, האט ער מרחם זיך געווען אויף די איד, וואס האט געוואוינט דארטן אין יענעם הויז, און האט נישט דארטן גארנישט פארטיליגט, הדא הוא דכתיב דאס שטייט ופסח השם, ער האט איבערגעהיפט על הפסח, וועגן דעם הייסט עס Passover, ער האט איבערגעהיפט, פסח האט איבערגעהיפט, וגומר. יעצט גיימיר אריינגיין דא אין די ספר אין ספר הרמב ם, הלכות תפילה, רגע, לאמיר זען איך האב געמאכט דא עפעס notes. יא, okay, יא, איך ווייס נישט. דאס איז זייער קלאר דאס by the way. Okay לאמיר אריינגיין דא, די רמב ם הלכות תפילה פרק ז'. סעיף א', סדר תפילת קחי, די סדר פון תפילה איז אויב בשחר מען שטייט פרי מ'שטייט אויף, משכים משכים אדם א מענטש שטייט אויף, און מברך ברכות אלו, און ער זאגט די אלע ברכות, די ברכת השחר און ברכת התורה וואס מ'האט שוין אויסגערעכנט, וקורא הזמירות, נאכדעם זאגט ער די זמירות מיינט זאגן די פסוקי דזמרה, און מברך לפניהם, און פאר און פאר די פסוקי זמרה זאגט ער די ברכה פון ברוך שאמר, ולאחריהם, און נאכדעם זאגט ער די ברכה פון ישתבח, וקורא אחר כך, און נאכדעם ליינט ער שמע. און מברך לפניה ולאחריה, קודם זאגט ער אהבת עולם אהבה רבה, ולאחריה נאך זאגט ער דארטן ויציב, און מדלג קדושה מן הברכה הראשונה, און מען לאזט אויס די קדושה פון די ערשטע ברכה וואס איז פאר קרישמע, וואס איז קדוש קדוש וברוך כבוד השם מקומו, אזוי האט ער געהאלטן דעמאלטס, אבער די כסף משנה שרייבט אז זיין זון האט מעיד געווען אז ער סוף יארן האט דער רמב ם חרטה געהאט אויף דעם, ווייל ער האט געהאלטן קודם אז מען טאר נישט זאגן די קדושה ווייל דאס איז א הייליגע זאך, מען מוז האבן מנין, אליינס קען מען עס נישט טון. אבער שפעטער האט ער געזאגט אז דארטן די קדושה פון יוצר אור מעג מען יא, ווייל ס'איז נישט אזוי ווי אונז זאגן מיר די קדושה, אונז זאגן מיר פארציילן מיר נאר די מלאכים האבן אזוי געזאגט, ממילא קען מען עס טון אויך ביחידות. שאין יחיד אומר קדושה, ווייל א יחיד אליינס טאר נישט זאגן קדושה, קדוש נקדישך זאגט נישט קיין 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 יחיד, אבער יענץ דארטן איז plain ס'פארציילט, כולם כולם אהובים כולם ברורים כולם גבורים כולם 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 עושים ואימה ויראו רצון כולם כולם, ווער איז כולם? די אלע מלאכים. יא, ופנים וחיות הקודש ברעש גדול מתנשאים לעומת שרפים לעומתם משבחים ואומרים, ווער זאגט? די מלאכים, ס'פארציילט נאר. כשיחותם גואל ישראל מיד יעמוד זיך אויפשטעלן כדי שישמח גאולה לתפילה, זאל זיין נאנט גאולה לתפילה, און מתפלל מעומד, און דאווענט שטייעדיג, דאס איז הויכע שמונה עשרה הייסט עס, נישט הויכע, שטייענדיגע שמונה עשרה, כמו שאמרנו, עמידה רופן זיי עס אויף די, אין די, יא, כמו שאמרנו, כשישלים. און ווען ענדיגט ישב זיך אראפזעצן ויפול על פניו זאל פאלן נפילת אפיים און מתחנן און ער בעט זיך מגביה ראשו און מתחנן מעט אביסל בעט ער זיך והוא יושב און ער זיצט בדברי תחנונים ואחר כך יקרא נאכדעם שרייבט מען אויף און זאגט תהילה לדוד את אשרי אויך ער זיצט גערייט ויתחנן כפי כוחו ויפטר למעשיו זאל אים אויסבעטן דארט און נאכדעם קען ער גיין צו זיין ארבעט. און בתפילת המנחה מתחיל לקרוא תהילת לדוד זאגט מען נאכאמאל אשרי ווייל מען זאגט דריי מאל אשרי איינמאל צופרי אשרי איינמאל נאך ביי אשרי ובא לציון, און יעצט די דריטע מאל פאר מנחה אשרי, ווייל ס'שרייט כל האומר דריי מאל די קאפיטל תהלה לדוד, איז מובטח לו שיהיה בן עולם הבא. דאס זאגט מיר, ואחר כך עומד ומתפלל תפילת המנחה, וכשמשלים נופל על פניו ומתחנן, ווען ענדיגט זאגט מען נאך תחנון, ביי אונז אין סאטמאר זאגט מען נישט קיין תחנון, but ביי די וואס איז די יארצייט פון ניין? אזוי פירט מען זיך, איך ווייס איך האב נישט אריינגעטון דערין. That's it? און שומר שבת גייט עס ביז אין שקיעה תחנון, שומר שבת ווען איינער זאגט תחנון איז מוז ווייזן די חתן פאר די גבאי. אה, so מען דארף. נאך שקיעה? איז לאזט מען דאווענען מנחה נאך שקיעה? נאך שקיעה מעג מען דאווענען מנחה. אבער נישט קיין תחנון. מגביה ראשו ומתחנן כפי כוחו ויפטר למעשה ווען ער גייט ווייטער זיין עבודה. בתפילת הערב ווען ס'קומט צו ערבית קורא קריאת שמע ומברך לפני ואחרי, מ'ליינט קריאת שמע אבער פארדעם מאכט מען א ברכה אהבת עולם נאכדעם גאל ישראל, וסומך גאולה לתפילה, און מען זאגט גאולה צו תפילה זייער נאנט מתפלל מעומד, וכשישלים ישב מעט ויפטר. ומתחנן אחר תפילת ערבית הרי זה משובח. so איי דו זאגסט צווישן גאל ישראל זאגט מען נאך נאך א קאפיטל דארט, השכיבנו, ברוך השם לעולם מן העולם אמן, ברוך השם לעולם, יא. so די תוס' זאגט אז ברוך השם לעולם איז איז טאקע פאר 18 שמות וואס מען זאגט דארטן קעגן די 18 קעגן די שמונה עשרה תפילה. נאר השם שפתיו תפתח מעג מען אויך זאגן. so certain זאכן וואס הייסט נישט קיין הפסק. אין קאמארנא פלעגט מען אפילו ענטפערן אמן נאך גאל ישראל. וואס הייסט קיין הפסק, ס'איז א חלק פון. ואף על שמברך השכיבנו אחר גאל ישראל, אין הפסק בין גאולה לתפילה, ורשתיין כברכה אחת אריכות אזוי ווי איין לאנגע גרויסע ברכה. מוסר זאגט ספר חסידים אזוי, אל תהיה בז לדברי אחיך זאלסט watch ן, זאלסט נישט פארשעמען די רייד פון דיין ברודער, כשמדבר בגאווה, אפילו ווען ער רעדט בגאווה, דברים שאין הדעת סובלתן, א דעת קען נישט פארטראגן דאס, ונוח לך להשפילו, ס'זאל זיך גיין גרינגער אים אראפצו משפיל זיין מגאוותו פון זיין גאווה, אלא תופס לדברים און אים כאפן ביי זיינע רייד. די בעל גאווה, די הער אויף דיר מיט דיינע גאות, ער קען אים יעצט אראפקלאפן און אים מאך, שטעלן אין פלאץ ווי מען זאגט, אל תחוש בזה. וואס? humble ן. יא, humble ן. אל תחוש בזה, don't be, די, לאז עס, ס'איז נישט דיין דזשאב. אל תחוש בזה, כי מה תרוויח בדבר, וואס האסטו פון דעם, וואס האסטו פון דעם מרוויח זיין, וואס האסטו פארדינען פון דעם? ואל תקנטר שום אדם, זאלסט נישט טשעפענען קיין שום מענטש, שטייט נישט קיין שום יהודי, שום אדם, ואפילו נכרי, אפילו א גוי זאלסטו קיינמאל נישט טשעפענען, כי כאשר אתה תשכח, יעדער איז גארנישט קען דאס פארגעסן דאס גיין ווייטער, דער האט געדענקט אייביג, איך זאג עס אייביג פאר מענטשן וואס פארן abroad, וואס הייסט מאכן א קידוש השם? איך מוז זיך צושטעלן צו אים? א גוי'אישע סטודענט מעג מאכן וואס ער וויל און נאר איך ווייל איך בין א איד טאר איך נישט? yes, ווייל דו ביסט א איד, דער גוי האט נאך קיינמאל נישט געזען קיין איד, ער זעט די ערשטע מאל א Jew, און דא, ער ווארפט אראפ אויפן floor עפעס א garbage, און ער walk ט זיך ווייטער, ער עפנט די טיר און האלט זיך נישט אפן פאר דיך, ער לאזט זיך אריינפאלן אין דיין נאז. וואס געשען דא איז, דאס איז די איינציגסטע איד וואס ער געדענקט אין זיין גאנצע לעבן, you know Jews? Yeah, I've seen Jews have no manners. ווייל ער האט געזען איין איד וועגן דעם, איז אבער זיך פארקערט, א איד איז nice צו א צווייטן, ער באגריסט, ער האלט די טיר אפן, ער טוט א דרך-ארצ'דיגע זאך, זאגט ער wow, I've seen Jews, that happens to be very nice people, איך ווייס נישט וואס מען רעדט אויף דעם, וואס פשט אין דעם אזוי? עס בלייבט יהיה איתו לזכרון כמעשה רועה החזירים, ס'דא א מעשה אין ירושלמי אז ס'געווען עפעס א רועה חזירים א קינדערלע אזא פאשכע ער האט געפאשט חזירים געווען א גארנישט און די אידן מ'האט אים געטשעפעט אזוי, שפעטער איז ער אויסגעוואקסן א גרויסע מיניסטער אדער עפעס און האט די אידן האבן געמאכט צרות צרות פון דעם, די מעשה איז אויך ענליך די מעשה ימח שמו, היטלער ימח שמו, אין די יונגע יארן איז געווען א painter, ער האט געפעינט דארטן, און ס'איז געווען אידישע חברה, וואס? די Austrian painter, די Austrian painter איז געשטאנען און געפעינט, און אידן האבן פון אים חוזק, מ'האט אים נישט געוואלט ארייננעמען אין די, מ'האט אים נישט געוואלט געבן קיין attention, מ'האט אים בעצם מ'האט אים אראפגענידערט, מ'האט אים דערנידערט, און ווען ער איז געזיצן אין תפיסה, האט ער געשריבן דארטן מיין קאמף דארטן, און דעמאלטס איז זיין גאנצע שנאה, אזוי פארציילט מען נישט, דער אייבערשטער פירט די וועלט און מ'קען נישט זאגן אז, אבער מ'דארף וואטשן ווייל מ'קען נישט קיינמאל וויסן, be nice to everyone, because you never know ווער ס'גייט זיין, ווער גייט ארויסקומען, וואס גייט זיין מיט אים, וואס? טראמפ איז געווארן. טראמפ איז געווען די מעשה פארקערט. טראמפ איז געווען די מעשה פארקערט, אז וואס? אז די אידן האבן אים געוואלט, ער האט געהאט ביזנעס. ער האט געהאט ביזנעס פון אידן, די אידן האבן, ער איז געווען connected מיט דעם, אסאך מאל איז זייער שיינע מעשות פארקערט, אזוי ווי די מעשה מיט נודע ביהודה, וואס האט, וואס האט, וואס איז געווען אין פראג דארטן, איז געווען א יונגעלע דארטן, א קליין יונגל וואס האט געוויינט, ער האט נישט קיין געלט, אדער האט די שטיף טאטע וואס שלאגט אים צאם, און ער פארקויפט דארטן בייגעלעך, און יעצט האט אים איינער גע'גנב'עט אלע געלט, און דער איד האט אים געגעבן, די האב נישט מורא, זאגט פארן טאטע גארנישט, נעם די געלט און גיי אהיים, און יארן שפעטער, יארן שפעטער, יארן שפעטער, יארן שפעטער, יארן, יארן שפעטער איז ער אויפגעוואקסן, מגיד שיעור, וואס איז מיט דיך? ס'איז גארנישט, מ'מעג אביסל לערנען. שוין, so יארן שפעטער דער דער נו, דער bakery מענטש איז אויפגעוואקסן עלטער און עלטער און ער האט געזען אז די אידן, ס'איז געווען נאך פסח, און באשלאסן דעמאלטס אז finish, מ'גייט ענדיגן די אידן איינמאל פאר אלעמאל, וויאזוי? מוצאי פסח, זיי טשעקן נישט קיין גארנישט, מ'כאפט פיצא, bagels, מ'גייט עסן תנור ראשון, מ'וועט אריינלייגן אביסל cyanide, א טראפקעלע אין די sourdough, און מ'וועט ענדיגן און פלוצלינג א pandemic, א מגיפה און אלעס אויספייגערן. אזוי האט ער געטראכט, און ער געהערט דערפון, ער איז דאך געווען אין די bakery squad, ווייל ער איז דאך געווען אין די ביזנעס, האט ער גלייך געטראפן א נודע ביהודה, זאגט איך בעט דיך, דו מוזט דיך somehow זיך ארויסדרייען פון דעם, דער נודע ביהודה איז געגאנגען אויסקלאפן, רבותי ס'איז א טעות אין די calendar, און מארגן אנשטאט צוריק אין חדר אריין, איז דא נאך א יום טוב, אחרון של פסח, פארשטייט זיך די קינדער זענען געווען מורא'דיג happy, קינדער האבן אויפגעשפרינגען מיט א שמחה, מארגן נישט קיין חדר! די עלטערן זענען געווען נאך א טאג! און אוי וואס איז זיין מיט אלע bagels, און דארטן אלע bakers זענען געשטאנען, נו בייגעלעך בייגעלעך בייגעלעך, דא מען קוקט נישט מען איז נישט הנאה, מען האט געוואקט ווייטער, מען האט געמעגט בראקן, האקן און בראקן, אבער נישט עסן קיין חמץ. און in between האט מען געמאכט investigation, און מען געוואר געווארן טאקע אז מען האט געוואלט פארסאמען. און מען האט געראטעוועט די יהודים, די אידן פון פראג דעמאלטס. דורך דעם האט מען געווען nice איינמאל אין די יונגע יארן צו איינעם א נישט קיין איד. אזוי דארף מען זיך אויך אויסלערנען אייביג צו זיין respectful און nice צו מענטשן, צו יעדן איינעם. אל תגביה קולך להשיב עזות, זאלסט נישט הויבן דיין קול צו ענטפערן מיט א פרעכהייט, מיט א שווערע חוצפה'דיגע אך כל דבריך תדבר בענווה ובכבוד, אלע רייד וואס רעדן מיט רעספעקט און מיט באשיידנקייט, כדברי חכמים בנחת נשמעים, די רייד וואס חכמים רעדן מיט שטילקייט ווערט בעסער אנגענומען און מען הערט עס אויך בעסער צו, און זיי רעדן, וויאזוי ווייסט מען אז עס איז געווען דברי חכמים? אז עס איז בנחת נשמעים, אז מען הערט עס צו ווייסט מען אז עס איז געווען דברי חכמים. ואל תרבה דברים בטלים, זאלסט נישט רעדן מער מיט קיין מיט דברים בטלים, אם עמדת בין אנשים, אויב דו שטייסט צווישן מענטשן, שכן בין האנשים וכל שכן בין הנשים אל תרבה שיחה. ווען דו שטייסט צווישן פרויען אוודאי זאלסטו נישט מרבה זיין קיין שיחה. און באו לצים ממקום מושבך, קומען מענטשן וואס שפעטן אפ דארטן, און זיי לאכן אפ פון די תורה און פון די מצוות, און זיי רעדן שלעכטע און נארישע זאכן, פתאום אם מדברים דברי רבו, זיי רעדן שטותים, אל תוכיחם זאלסטו אויך נישט מוסר'ן, פן ישנאוך זיי זאלן דיך נאר פיינט האבן און ס'וועט גארנישט האבן אויפגעטון. לך מאצלם גיי אוועק פון זיי, פן תלמד מעשיהם הרעים, אז זיך בלייבן דארט זיך אפלערנען פון זיי אויכעט, כי הליצנות שניה לערוה מ'האט שוין פריער געלערנט אז ליצנות איז א opening אז מ'איז זיך שוין מתיר דאס, מ'האט שוין געמאכט חוזק פון די גאנצע זאך, איז שוין די גדר אראפגעגאנגען, און מ'קען צוקומען צו די ערגסטע זאכן פון דעם. אבער אונז זעמער נישט אזוי, אונז זעמער בהעלותך את הנרות, אונז וויל מיר נאר גיין העכער און העכער, און שיינען די ליכטיגקייט. ברוך השם לעולם לעולם אמן ואמן!